Baru nami bere nami be kamu bawa molongan si kombe. Kita ringsara sa Jongjong. Jongjong kita Jongjong. Orang mani hamuna. Salut na orang dulu lagi raja bertau. Jongjong mahita. Mari hama patulang kami karena tulang kami doon na otang mo na sa luna. Di hamo baru namin mga ada di hamo majalo kapal bus itu din na buat ni ulah-ulata.
Mga dari hamo majalo ka parbuhe. Naibon. Hula-hula ta. Oras madang makatulak. Do para tulak kami sa luna. Jangan bersehat makatulang. Udul mahamu tu siamun pintu masuk ke gedungan. Saya kehablulan di gijang masuk mahamu tu udul. Jalo hamu deke, coba udah ulata. Jalo hamo kapar bue, pir na iwan yung laulata. Oras mahal mo hula-hula namin, nagtatulang namin, Raja Barpong. Udul mahamu tu siya mula siya mo namin ka tulang doa karena tulang kami doa na utang muna. Jadi soni ba katulak maskop siya kan. Gabi dalam oras amang guru. Jadi mangido kami tu hamo raja ni hula-hula namin. Alamat jauhon orang hula-hula nama kita. Molo tujumulo besok kami jo. Mangido mapem yote. Gabi dalam oras hula kau amang guru. Oke, mau lihat ya mari hamu. Jadi sok ni mari hamu baru nami bere nami. Asa bere kamu jo sudah saluhut na orang hula-hula ta. Hula-hula si mamora siap bona dulu sanggul. Tulang lubat toruan siap litong di huta. Bona tulang lubat toruan siap sipultak. Tulang robot aritonang siap tarutung. Hula-hula na marah-maranggi. Lubat toruan siap sipultak. Silain siap silain. Lubat toruan siap si borong-borong. Si mamora sian sosor goting, pangaribuan sial lagu woti. Baik kamu buah-buah, akaboru molong ngasih kop nasida asaro hitam nomo-nomo. Wah, di belakang kamu. Nunggu si kop nasida. Nunga. Dang dope. Jadi Pabu Hamo, baka parhubas nami, lo masuk tujolo, lebih kurang 20 meter, asa taroy tama nomo-nomonong, nang palo pada badahu. Nah Pabu Hamo tu nasida teh. Jalan kaboru nomor tugas salah satu ripare di dekat nasida, disebut nasida saluna. Oke, baik kamu bawa token ada. Saula ngai hujau kami orang hula-hula. Hula-hula si mamora, sia dulu sanggul, tulang lobat toruan, sia litong di huta. Bona tulang lobat toruan sia sipultak. Tulang robot, aritonang siat tarutung, hula-hula nama maranggi, nama tindodohon, lubat toruan, sia sipultak, silai sia silain, lubat toruan, sia siborong-borong, si mamora, sia sosor goting, pangaribuan, sian lagu boti. Pabu hamu ma, molong atau kenan, molong asikop, asaro hitam mono-mono.
Adihita hasuton. Agak maju sesotik. Alahidak pola do. Ate. Amang parmusik kami. Naing manong mo harori hula-hula nami mami. Baik kamu mabusik na kabar to si. Oleh ate. Mari hamu salut na orang ula-ula namin. Jadi jalo hamo akabar buepiran non ay bona hula lata las mangiu anon patudu hamo hudulan di sude horong hula hulata. Ora semangka tulang akan tulang kami. Las patur hamu mahuduran di sude orang hula hulata. Ora semangka tulang. Doka na tulang kami.
patur hamu hudulan ni sudah horong hula-hulata. Sian horong nababan. Hudulan tu hula-hulata sian horong nababan. Sian anginami paparan ni huta julu paparan di hatulian huta julu batu dahamu inganan yang kita siap huta julu batu dahamu inganan sian yang kita huta julu. Saulah ngamu jo hulu kami horang hula-hula siap para anak. Hula-hula si mamora siap dulu sanggul. Tulang lubot toruat siap litong di huta. Bona tulang lubot toruat siap sipultak. Tulang robot aritonang siap tarutung. Hula-hula namar tinudohon. Lubot toruan siap sipultak. Silain siap silain. Lubot toruat siap si borong-borong. Si mamora siap sesorgoting. Pangaribuan siap lagu boti. Molo tu ngarong ngopi hawana somaso akatulang. Natulang Maulia tema Raja di Boru. Kami pe neng manggido petikiat tuamu amang boru. Asa huwa udah ku kami jo hula-hula nami. Saluna. Melo kamu makatulang kami mato. Dihamu nau parsang api hami. Hula-hula nami do tulang nami. Hula-hula nami raja isi lain. Tulang nami raja isi lain. Bona tulang nami rajai matodam. Tulang roro nami rajai pangaribuan. Tatabi kita hasuton. Isong meta lao manom hulu lata. Hasuton. Isong meson son. Sanon. Sudah mahamu, hasuton. Cek. Patuduhamu hudulat tu anggita Kaulangai huta korahami. julu. Dihamu nau pasang api hami, hula-hula nami do tulang kami. Tong ma di jonok Hula-hula tulita. nami raja isi lain. Tulang kami raja isi lain. Bona tulang kami raja matodam. Tulang roro nami Patuduhamu hudulat di nasida. Dohot hula-hula Di huta julu. Raja Paparannya puah tulia. Raja matodam, raja isi lain. Raja isi manuk kalik. Raja melon banti, raja gultom. Dohot hula-hula nama jahe, raja sinaga.
Rajai Sihobing, Rajai Takka. Raja nami tulang nabasa. Nang ro mahami lau marumamu, molo nong marade doamu. Dihamu boru nami, patakat cau majo, orang hula-hulata. Beha, nunga, Rada Asida. Raja nami tulang, dang makurangi sisangamu molo tukpe, sisa halima jakok kami. Beha boru nami, maule ate. Dihamu amang Batara Gurubdul. Nang manomula-ula nami mahami. Bakamu majolo, godang panomu-nomu nauli. Gabi. Salo dek kita. Waro. Tetapi bolon. Raja si Manulang, aku Manulang. Beha Borunami, Raja Manulang. 5 halak ko. Jadi tu akan poso ate. Asa lihat kamu jo hudulan tu anggita puta julu paparan hatulian. Lebih kurang 5 nasida. Di soma nasida. Amang Borunami si Manulang. Surah Patak cabujo. Soma iso. Orang hula-hula do tulakta. Bolo nong mga rada do asida. Asa roh hami manomu-nomu. Beha. Sama jom. Adang. Akan amarasa poso boy majo ate. Enggak apa-apa. Berdua, selamat waktu. Ada apa? 5. Beha, Borunami. Kamu buah-buah. Asa muso. Neon. Saranay. Beha, dihamu Borunami. Beha, unga. Mau lihat dihamu amang Batara Gurumudul. Nang borha mahami mau nomu hula-hula nami. Asa bek kamu majo kodang na hobartusi. Mau lihat
bulan. Di bola siamun nami di kan halam mulu. Asa menatap pamahura nami hutul. Rapto dan tulang kami.
Tulak ngai raja nami tulang na basa. Pukura hok kami boleh tungarong gobe naso masuk. Asa masuk mahamu radero pehami. Mauleate dihamu hula-hula nami do tulang kami. Adonggo hero kami hutula dihamu sabola siamu di kanalang ulu nami. Asa marnatapa mahamu raja nami hudul. Rap do da tulang kami. Puru nami baro kamu. Mauleate. Ope dihamu raja na beban amang buru nami. Nunga sikop hula-hula nami amang buru ujalo kami. Partikin uliol masa tayo matuhamu. Jadi buat untuk musik, bikinlah dulu. Bikinlah satu lagu lagi. Karena masih ada persiapan. Karena masih ada persiapan di depan belum komplit, mohon kepada pemusik mainkan dulu lagunya, lagu yang enak. Coba musik dulu. Pegang kalung pagi, nang roh bahabai, sai hulu gaho dosa.
Tu sohubah kita mari berhasia Boto umum surena audio Tak peduli yang marang na somon dia beo Imahologi Neng maniak di boto hasian Tu parokku harame di bumi Asa tu seorang roham Majalo holoki Seorang buhara mohon dia Asing siap Pasahat matuho holuki Yang bergogoaw mo suaraho Sayang kiat mariho sa lereng na Asa tungi ang sarap ang hoto Hansiyan Iho masale Satu seorang roham Majalo holoki Seorang buah mohon lauriam Asing siangko Jadi untuk orang tua pengantin, biarlah bergabung ke belakang biar nanti kita sambut. Soksonida, suhut parboru asa. Suhu para anak, maju maita. Maju maju duluan, lalu mengudur pengantin. Rak mangudur koma. teman-teman
Ada sesi bosan nak Jepang aja. Udah nyala kak? Cek. Halo, halo. Korao kamu mah amang baru. Asong na mga radya sida. Jadi baik kamu buah-buah sini ngabah. Dita Panggil nama Pau. Dita nama rumah tu nomor Pau. Ngasih dong dok kita. Tahu malam pengantin. Jom mahita salut na. Sur paranak do su parbor.
Berbicarni mata di arida kalau manusia itu seorang diri saja. Aku akan menjadikan penolong bagi dia yang sepadan dengan dia. Dan nama Kudus saya akan mengatakan yang dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan manusia. Silakan masuk pengantin dengan keluarga. Keluarga masuk dengan pengantin dan keluarga, silakan masuk. Dan rombongan. Kepada Bapak Ibu sekalian para tamu undangan, mari kita berdiri untuk masuk prosesi pengantin. Terima kasih.
Mari kita lihat in memori Kombes Pol Purnawirawan Dr. An Sejonggur dan Amarpaung video klip kedua. Mohon dilihat di layar. Baiklah, hormat. Semoga Tuhan jaga rezekimu. Terus yang ajaran orang tuamu, ajaran papa dan mama. Kami inginkan kau jadi anak yang baik.
Ya, jadi Tes. Tes. jadi songni madihamo hula-hula nami Raja Marpaung. Gabi Mang Buru. Moloboy pangiduan nami asaro hame pasahatur tutur si pangadat tuado pamuna. Gabi jala oras. Mangada di hamoka tulang. Dihita suhuton. Dita hasuhuton. Asaro mahita tuson asa tapasahat turu-turu si panganan tu Raja Guru Lolata mamu. Raja Lama Marpaung. jalo turu-turu ni mangarok kita. Sian raja ni Mang Buruta raja Nababan. Sudah mulai jolai turun matu toru. Kecuali Asturu mahita pengantin. hasuto paranak. Turun matu toru. Opusarga. Ada patop pita turun. Siapa dikit. Siapa dikit dah? Dikit. Jadi siapa mahita hasuton paranak kate. Turun kamu toru. Siapa di bawah? Dihita na madonga tu Raja Marpaung. Asa dos maruhata nasa matuhamu nalaw pasahaton. Tu deke si tio nasa ma tunatutuay. Jadi ngabe tulang. Tatiok mak. Turi-turi si pangano na pinasahat ni Pamurwata. Jadi song ni madihamo tulang kami hula-hula nami Raja Marpaung. Oh lo. Marna tapak do kami dado pamuna di bagas tikion. Pasahat to turu-turu si pangano juhuk namar saudara lobu na tinutungan. Oh. Molo tu sonop penatar patu pahami lepas songopok kamu karaja nami. Martang yang mamutuhat tadi bata. Asang dia kanan ro. Boy patu pon nami na tumabo na balaga sianon. Asa doon nami sorong si tua-tua. Asa si titik masih gopa golang-golang ma pangarahut na. Molo tu sonope na tu patu di sipanganon pasatami to hamuna. Bagodang ngamari mahamu pinasuna tu hatta mana pasato pasupasuna. Botima. Emma tutu. Songonima moliate madihamu pamaron nami nunga di pasatamu tu hami turu-turu si panganon. Ope Mang Boru. Roma hami pasaton dekke tu adu pamuna. Mangaradi Mang Boru. Oh lo tulah ngaradi ham. Deketa. Dia deketa. Butamu jo deketai. Manulang. Aduh. Ini loh. Boru nami. Dua parana kusan. Oke. Ngamaradi hamu Mang Boru. Oh, denggambek kamu. Oh, ngaruh be. Sabar hita satokin. Buka hamu jo, buka hamu. Pas sebain hanai. Putar hamu, asal. Nah, ido. Jadi ngamaradi hamu Mang Boru. Di bagasan lasni roha dohot tangiang. Rodo hami hula-hula muna Raja Marpaung pasaton dekke. Didokna tua-tua dekke si mudur-udur maun. Asa mangudurhon hamoraun hagabeun hasangapon tarlobi ma didios nilo hamuna. Didok mon dekke tio dekke natonggi. Asa tonggi jalan tambo matong dalan ningolu di hamuna. Didok mon dekke sahat asa sahat ma pasu-pasu ni tu hatta tu hamuna. Atong husahuri hami ma cititi masih gopa golang-golak pangarahuna nunga upasatami dekke Tuhan debatama na pasauton pasu-pasuna sawani ma jalak kamu molo pe jalang-jalang Salam sehat mak. salam sehat. Oke. Boleh ate ma upasahat mamusia itu protokol. Dihita na madonga tu Raja Marpaung Boru bere. Lumobi di hamu raja ni lunga sautanami. Di sota jalo do turu-turu si panganon. Tudu gabe, tudu parhorasan. Sian Raja Murta, Raja Nababan. Bolo tukpe, di jolo di hasuhuton. Naung madjalo may tadi si. Mauliate. Jadi langsung itu nang dihita orang ini nababan su paranak. Molo tung disopen waing dekke
Nang tajalo siya no huluhulat Raja Marpaung. Pos maruhamu sahat dia no dihasatan nate. Jadi buarak katulah. Isi mahita mabetangnya. Mauliyate mah Raja ni Boru alhamido narotu huta lumubi hamuna patupahon ba amang Boru nami ma nama malu tamiyang. Buti ma? Siya kami ma. Gabe dan oras. Maulihat ema dihita saluhna. Lumubi ma tuhamuna petugas catering boha nunga lengkap sude sepanganut di jolonia katod dongta. Molodungdo atong adorang somar sepanganok kita tabasada marohata martangiang mahita. Ale Tuhan debata Gasal las niroha dohami ale Tuhan doh uduk seret niroha nami romar sobba mangido tua dopamu di bagasan sadarion ima di acara pesta pamasumasuon ni yanak koni huriam ale Tuhan dinaung sikop ale Tuhan di pasahato pasu-pasu pardonga sari peoni tu yanak kon nami doho parumain nami atong mulia temadiho ale Tuhan pasah ma pasu-pasu naubal gatu keluarga ni ianak kon nami apala di bagasan sadarion Tuhan debata amanami naing udutan nami male Tuhan ulaun nami di bagasan sadarion dinanaing pasahaton adat doho majalo adat namar hula-hula marboru doho todong ngami ale Tuhan hula-hula nami keluarga Raja Marpaung Tuhan asiroham ale Tuhan di bagasan pangidoan nami di tikion asaho ale Tuhan nama dongani hami doho nama ngajari hami ale Tuhan jalaho ale Tuhan nama nuturi saluhuna akka Raja parsinabung nami ale Tuhan di pakatayon nami namar hula-hula marboru Tuhan debata amanami di bagasan obason dinanaing marsaulihot sepangano sinumok kami ale Tuhan na pinarade ni hasuhuton nami marhite-hite pasu-pasum na pinasaha mutu keluarga ni hasuhuton nami asimaroham ale Tuhan at dorang sahupangak kami asa jumolo pasu-pasu ale Tuhan si pangano doho sinumon narade di jolo nami asa makoronggugo na baru di pardagingon nami jala tau hasangapom male Tuhan di goarmu Tuhan asiroham mangido jala mangelek dohami ale Tuhan tua dopamu molotung adong ale Tuhan akadongan nami nasodapota si pangano di bagasa sadarion asiroham male Tuhan pasu-pasu male Tuhan jala patupa si pangano di nasida asa totong doh nasida le Tuhan marlas niroha mamuji pasangak goarmu nabadiai Tuhan asiroham totong ham ya le Tuhan mangido di acara nami di bagasa sadarion sian nama muka sahat tu nama ngujuni hupa sahat tami matua dopamu asa hoa le Tuhan nama dongani doho nama ngaleho di hami hahipaso pada saluh nakara kami parmaraan Tuhan pardosa na godang dohami ale Tuhan mangido jala mangelek dopamu asa jumolo urasi hami ale Tuhan doh mudar-mudar badiai asa talupami gabe habaoran ni pasu-pasum atong omal itu pangiduan nami digijangi saluh na ale Tuhan sesa dosa nami na godangi asa unang lain dosa nami taraba pasu-pasu nanan sepasa atom mutuhami jalo male Tuhan tangyang nami onu pasutami tu adopamu mangasahong goarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami Tuho asiroham amin si titi masih hopa golang-golang pangarahuna molotung pesongoni natupa karaja nami doho akka hamunana hotak kami godang ma dihamuna pinasuna marjomu mahita Maulih hatema tu petugas
Jadi dihita hasuhuto peranak. Asaroma hita pasahat to sulak-sulang natabo. Turaja hula-hulata. Bawa kamu tuh zon. Jadi bawa akatola nang Roma ay pasahaton. Sulak-sulang natabo turajai. Gabe jala horas. Ido. Roma hamu. Atong amaita. nami. Sa tabi amang boru asa ukura hojo di kesiuk sa kula nami. Olo. Maule ade. Ujalo hami do de kesiuk. Ya kula nami raja isilain. Tulang ngami raja isilain. Do de kesiuk sa bola tulang ngami raja matodang. Dohot tulang roh nami rajai pangaribuan. Dohot siak hula namarhangi. Ujalo hami do de kesiuk. Sian raja matodang. Sian raja silain. Sian raja simanukalik. Sian raja melombati. Dohot raja kultom. Dohot siak kula namajae. Rajai sinaga. Rajai sihobi. Rajai takka. Mulai ate maharaja nami tulang na basa. Mula donggo pena kasukuraho kami. Rade do behami lamanggoraho. Alay belum ngasih kop raja nami. Mulai ate mari tuhatta. Utima. Jadi langsung nido sian hami horongi paranak. Do pasaton nami tu hama kaulola nami. Naho jauh hami. Dekesiuk sian hula-hula. Si mamora sia dulu sanggul. Deka siuk sia tulang ngami lubot turua sia litong ni huta. Deka siuk sia bona tulang lubot turua sia sipultak. Deka siuk sia tulang robo aritonang sia tarutung. Dohot. Deka siuk sia hula-hula namar tinudohon. Lubot turuan sia sipultak. Silain sia silain. Lubot turua sia si borong-borong. Si mamora sian sosor goting. Pangaribuan sia lagu boti. Mau lihat madiak kade kesiuk na pinasat muna. Aka raja ni ula-ula. Alay mo tung adong gopen na so hujuhok kami. Radedu hamba juhon. Pauliate marihamuna salutna. Jadi Dihamu hajuhuton. Asa turu kamu tutoru. Laho majakon. Akatu dokta asa tung laku dia laga sida si bangaron dapat tupa. Tutoro bamu. Kora kau basude akan enotan lubobi raja ni hula-hula nang raja ni dong asau tatta. Sa distrik Bekasi, distrik DKI, di Bostak.
Cek. Dihita nama rongan tubuh mengarade mama sama satami dekke na diwani ulah-ulah tak. Kisona manang susah porohasia masih ajar madina huburan di hamu saya Roma tua itu
Jadi hujalo hami duduk kesiuk sian horeng hula hula. Hula hula si mamora sia dulu sanggul. Tulang lubot turu sia litongi huta. Bona tulang lubot turu sia sipultak. Tulang robo aritonang sia tarutung. Do hula hula martinu dohon. Lubot turu sia sipultak. Silain sia silain. Lubot turu sia si borong borong. Si mamora sian sosor goting. Pangaribuan sia lagu boti. Molo tungarong gope nasujo kami. Radiri hama jona karajanami. Botima. Ujalo hami do dek kesiuk, siak korong ni hula-hula do tulang kami. Hula-hula nami raja isilain.
tulang ngami Rajai Silain, bona tulang ngami Rajai Matodang, tulang roro nami Rajai Pangaribuan, dohot hula-hula na Martino Dohon, Rajai Matodang, Rajai Silain, Rajai Manukalik, Rajai Palantibali, Rajai Gultom, dohot hula-hula anak Bajae, Rajai Sinaga, Rajai Siombing, Rajai Taka. Songonima, molatema dihamu saluna butima. Jadi di hitan bardonga tubuh, lumobi di hamu raja hula-hula nami tulang nami. Yang go namangan, boy do berlanjut. Alai mengilutik kami, asal kata-kata itu kami do raja yang mengburu nami, raja nababan. Ima taringot tu turu-turu si pangano. Mau lihat ya? Di hamu raja nababan. Oh lo tuh lah. Raja Niboru disotak kas do jalo kami. Turu-turu si panganon, turu panggabean, turu panghorasa sa kamu. Adora soy siya raut, jumbolo siya hata. Beha, namanuk kumahami tuhamu, tarsongo dia partor denga. Boleh ate? Mau lihat raja itu lang. Alay dong pasah tayo nakit tuhamu na. Ba, bohama di orang mo mabandingan. Ima pasah tayo tom. Mau lihat dia mau nguru nami. Uli dari tikos dia mang boru. Alahami do narot hutamu na bahamu manya na mga turhon lumobi hamuro na maboto sakalan na dong di hutamu pertikianon pada tayo matamu hamuma na mga turhon butima mau lihat matulang mau losong nido ba doh no nabi do perjulo asingi o sanganon ba si bagi dua no ba nabar podongon dirajai mau ulang kita dokmu hirasong ni manon. Gabe na lahora sulaw kawa. Asing na wasang anggo pokalay hipalete. Oh, lo tuhamu ulah dong kami. Mau lihat deh, ulah kawa mang buru. Oh, lo. Di hamu boru nami. Manang mau dibantu para catering. Boru nami, boru ni nababan. Boru ni nababan. Asa aroh hamu tujulun. Doh catering. Per catering. Asana mangulah kita. Diamu boru nami marbun si Utawarat cuka burukon si pekamu deket tahun bagi dua Par catering, mohon dibawa plastik dulu ya. Ay kamah na hinay. Kamu jom. Kamu jom.
Ay kapas pura beo. Teknikal namin. Sino lagi bulo? Tatabi bolon. Boru nami sok kamu sulit. Jadi mau latih hatabi bulu di kita nalihat dulu. Asal menaksihok kita. Video sewaktu
Michael sejak kecil hingga sekarang. Dengan Ibu Toku Dainah Boru Marpau. Di sini kita lihat sewaktu dia kecil, dewasa, sekolah hingga saat ini. Mari kita sama-sama melihat, menyaksikan. Mau lihat ya? Piring maju per catering. Satu. Hula-hula si lain. Tulang si lain. Tulang si lain. Ponggol dua, Mei. Koro hasia, hola koro cintaki, holan sasara horo ito. Dan mungkin kamu sakwa, aurora mabilito, aurora manoro. Botoro biar rohan, botoro kakuroha, ala di pardogaroki, ala popos marohabi, setia robawani di pergaulan tani. Separapku
langkah seorang pria dalam menentukan pilihan hidupnya. Tanah Sumatera, Tapanuli Utara. Berbagi cerita tentang hari besarnya. Cerita cinta milik Michael dan Dana. Saling mengisi, melengkapi, mengasihi adalah buah dan anugerah dari mencintai. Masa depan adalah milik mereka yang menghargai setiap momen yang ada. Untuk mereka yang berjanji sehidup semati, Tuhan yang memimpin dan mempersatukan. Dan disinilah komitmen dimulai. Mengungkapkan syukur di tanah para leluhur, serta meminta restu dari keluarga yang sudah tiada dan masih ada. Untuk pedoman dalam membina bahtera keluarga. Bukan lagi berdua, melainkan satu ikatan sampai ke ujung waktu. Michael dan Dana. Tuhita hasuhuta paparani. Oputa, obobadia. Paparan obobadia maparjolan dong pasahaton. Tujolon, ada tumpah tu hasuhuta. Semua
semua padaku. Baru terbuka mataku. Engkaulah segalanya di dalam hidupku, di dalam hidupku. Telah ku berjalan, tak untuk apa, kustai diriku pula. Di dalam gelap terjatuh daku, semuanya sembuh. Di dirimu satu ku rindu, di namamu satu ku seru. Adakah hari kan bersinar lagi? Adakah hari kan bersinar lagi? Adakah hari kan bersinar lagi? Kini dirimu satu ku rindu, kini namamu satu ku seru. Kini dirimu satu ku rindu, kini namamu satu ku seru. Kini dirimu satu. Horas! Horas. Maulia tema di Partikianon, Jongjong do di tongat-tongat Tanuaing, Amang Preses Natulu, Sian Bekasi, DKI do Sian Deboskap, do Sian Bandung. Jadi do Akapatita do Pangulani Huria, Jawa Teng die di Sodon Waing di tongat-tongata. Jadi asado separuh hatta Sian Hamu Amang Pres Nami ma na mengaturun acara tahun waing manang na madokata berarti mah. Laos Jongjong Mahita, Sian Distrik Jabar Tengdie, Bekasi, DKI, Deboskap, Rak Mahita itu. Kepasatai mah tu Amang Preses Sian DKI.
Hami Sudi Pangulan Nagot Tiki Dohot Huria di distrik Walu DKI Jakarta, distrik Sapulusia Bekasi, distrik 20 Walu Depok Bogor Sukabumi Kalimantan Barat, Dohot distrik 10 Walu Jawa Barat Jawa Tengah daerah istimewa Yogyakarta. Pasahaton selamat berbahagia kepada saudara kami Michael dan saudari kami Dina. Tuhan memberkati keluarga saudara berdua menjadi keluarga yang berbahagia, yang penuh berkat dan kasih karunia Tuhan. Dilimpahkan senantiasa sukacita di tengah-tengah keluarga saudara berdua. Songon itu keluarga ni amang nababan, utamanya amang syukur nababan selamat berbahagia di sudi keluarga, dan demikian juga keluarga Marpaung di pasupas Tuhan masudi ulot dari dohok pardalan yaka adat non horas madihita. Las duduk timah musik. Bagi otoma Jabar aka dongan tubuh Raja Marpaung. Ngopung Raja Simanapang. Raja Simanapang. Raja Simanan. Mabagabe, Tunda Hos, Sidaroan, Arita, Horas Gabe, Morobar Sipauloloan. Balita, Mabagabe, Tunda Hos, Sidaroan, Arita.
Mangido kami tu hita salutna. Memang alanya katorak mulau todo. Ado pangiduan nami sebagai suhu para anak kami. Asa jolo yedo kami jo lagu mars ni nababan. Baru mangihu mano muse kadongan. Jala habison ano mangidu kami. Siap punguan ni tapan utara. Di pudinan non punguan ni huta julu. Ate. Alaro hamo ang ginami huta julu. Di punguan ni tapan utara mahamon non. Maka tahun. Ima pangiduan nami jo. Jadi jolo tayo deho man lagu mars ni nababan. Musik lagu Mars Nababan. Ngamba jambar tumar boni. Mars Nababan. Jom Mahita. Mari hamuna para musik nami. Jadi adorakso tupungan ni hamianon hasuhuton aladong akadong atam mangido parjolo na sidadong na kaulaon imana parjolo hutajulu paparan yopo hatulian las mangihu mamusian popa Asia Tapal Utara Pemkap Tapal Utara. Jadi do rohanami bupasatam ya pertikye tuamu. Mau lihat ya mah dihamu haha dongas saina nami. Nama lihat itu hami paparan ni Raja Hutajulu Opu Hatulian. Dihamu haha saina nami jong dohami disam manggohi gokko doh jojo muna. Namar lasni roha dohami di lasni roha monai ima namar bosir mei nagma jalo pasu-pasu yana kota do parumaita sia jolo ni dia bata
melalui marhite na posona. Jadi songon nina tua-tua, hatani na tua-tua madokonok kutu, hamu dahang dong asai nami. Andilo nahinan hadak kadanga sonari. Marangi do hita nahinan. Satu sonari, so turodi ari adui. Kepada pengantin, ini apa hubungannya Nababan dengan Hutajulu? Nanti bisa dijelaskan Bapak Udamu Bupati, karena kami udah sering ngomong-ngomong. Tapi di kampung kami ada sebuah sungai namanya Aik Simare. Itu sumbernya namanya dari Simare-mare. Itulah persaudaraan kita. Kalau opung klien tubuh dari pertama baru Simare-mare, yang kedua lah kami baru Simare-mare. Itulah perduaan kita. Jadi aku sangat senang, bahagia kepada pengantin ini. Namamu itu Halasan, artinya kegembiraan. Mikael nama malaikat suruhan Tuhan. Jadi jadilah kegembiraan bagi keluarga Nababan, keluarga Marpaung, terutama bagi Tuhan ya, Amang. Jadi songon natua nina tua madoh honoku, dakar ini arirang napeak di tongani onan, badamu naso jadi sirang, tondimu ma marsi gonggoman. Songon ima nabui terbaik kami hatanami, nilai matu protokol. Musik. Tema di Tuhatta, mau lihat manang di Hitabe, di keluarga besar Marpaung, Tarulumbowi keluarga besar Nababan, Amang Hasutu Bolon di Nababan, Bapak Bupati Bang Syukur, di Sonro Rohami sian pemerintah Kabupaten Tapanuli Utara, Dohok DPRD Kabupaten Tapanuli Utara, di Gokot Dohok Jojo Muna, di Pestani Yanak doh Paremuna Sedarion doh dohami marlas niroha dia sutubulun dia mang J Nababan do inang jakem mamang palmaimon sayang giat ma gabe keluarga naburju nasida di jolomuna tarlumobi nang di jolon itu hatta tuk songnopi haroronami dela daksedina hobok kami las marohamuna majalo di hamuna nawan namar hamangri lokonon naima tapula isi bagading mainna di dulu di pangiringan horas mahamuna marhamaragi anu ngatakas widahami hamu masih pololuan di amang hasutu bolon dohonama ador halupa mainna tugutu ni lobu ador hatiti tugutu ni horbo nang ngamang damang doh dainang saur matua satu namar nini satu namar nono uhut bayi hutigut pahopu di pengantin
Mikael dan Boru Marpaung, kiranya firman Tuhan yang disampaikan oleh hambanya di gerejanya menjadi bekal dan pelita dalam membuka keluarga yang baru. Saya sampaikan pantun Pak Bupati, enak salak Bali, tapi lebih enak salak setempuan. Mudah-mudahan anak pertama laki-laki dan menyusul anak kedua perempuan. Asa-asa disuruh menyasar tebatian, nungatak kesamutan pasupasu serion. Saya di pesat tuat tamat panggabian parforasan tuhmuna betima. Baidang ma. Habis ini alumni si borong-borong ya. Di belakang mereka. Abang keluarga besar Nababan, keluarga besar Marpaung, atas izin Amang Bupati, disondro dohami Amang, sian pemerintah Kabupaten Tapanuli Utara, beberapa pimpinan UPD, atas undangan nih Amang jam 1 untuk Dainang, ima pesta pernikahan nih halasan sadarion. Acara khusus tu inang opung halasan. Dabasya mahu inang. Tabalas maroham. Tangyakuma pahupumon. Atau merdaka barana. Asa merloksa-loksa akalas niroha di keluarga besar opu halasan. Sonima dihamu akadamang. Oparan ni keluarga besar opu halasan. Amang jam 1 dot inang. Amang syukur dot inang. Secara khusus amang bupati do inang. Molodak sudah upatutur amang. Nakupatutur may. Atas nama pemerintah Kabupaten Tapanuli Utara, do rakyat nih Kabupaten Tapanuli Utara mengucapkan selamat berbahagia untuk kedua pengantin. Kiranya pengantin selalu dalam lindungan Tuhan Yesus Kristus. Dan secara khusus tu amang jam 1 dot inang, tang yang kami amang inang, pajang mau burmu. Penggeng matua madamang, sahat tahatu pahitu pahopu, sahatu nomor nini do marnono. Cara khusus untuk pengantin selamat berbahagia. Kami atas nama pemerintah Kabupaten Tapanuli Utara mengucapkan selamat berbahagia. Kiranya keluarga ini menjadi keluarga contoh untuk siapapun. Dan kami titipkan, ingat kita adalah orang Batak. Kita adalah orang Kristen yang punya Tuhan dan punya adat. Asa balitang mapagabe tumidakko sitaruan. Ari na dua adumuna na dua magabe. Alang atakas samu pasiululuan jala di pasu-pasu Tuhan. Penate kok hujur ma ito pinitabian. Tuktu dia be na dua pengantin mangalaka. Tusima dapota Tuhan. Tusima dapotan aka pangomongan jala di ramoti oleh Tuhan. Sahat-sahat di Solo, sahat matupetian. Tukso na nyipe saat ni hata nami tuamu keluarga besar Nababan do Marpaung para horasan ma panggabean. Horas ma dita salu na botima. Amang pada nami, lau patudun silas di roha nami, lau madapoton hasuhutom mahami, bayi namang ma musik na bartusi. Cerita buruk, jangan pusingkan ngomong
Terima kasih sahabat kami yang kami banggakan, Saudara Jamsaton Nababan, Ibu Melina Boru Simamora Satabina Tulang. Saya mewakili kawan-kawan, teman-teman seperjuangan semasa kuliah sambil cari nafkah dari bimbingan belajar mitra, dan atas nama teman-teman yang belum dapat ikut bersuka cita pada hari ini, melalui kesempatan ini kami ingin menyampaikan rasa bangga dan syukur kami atas berkat nikah yang telah diterima oleh Ananda Michael dan Dina. Kami ucapkan selamat kepada tulangku, tulang Ius, tulang Nixon, tulang Nelson, tulang Monang, tulang Syukur, tulang Notames, Tante Butet aku nggak lihat, dan yang paling kami banggakan, Opung, Horas Opung, sehat selalu, panjang umur, kiranya sukacita ini menjadi sukacita semua. Sebetulnya kami mau nyanyi, tapi lihat The Bataks Band pengen nyanyi, lihat Bang Viko, sama Amigos dan lain-lain, jadi jiper lah kami. Kami wakilkanlah kalian untuk membanggakan kami, Horas Lebernat. Terima kasih, kiranya acara yang akan kedepannya berlangsung dengan hikmat dan penuh sukacita. Hormat dari kami sekalian. Terima kasih. Marnatapak Mahita Salhu Nadeson dengan alumni SMP Siborong-Borong lintas angkatan. Dohot SMA Siborong-Borong. Di Hamu Amak Suhut di lain Nababan dohot itu Boru Simamora. Di doko si tua-tua goko si pamaon jojo si alusan. Di goko dohot jojomu marnatapak dohami Salhu Nadeson ale-ale muna. Sian alumni SMP Siborong-Borong dohot SMA Siborong-Borong. Tuk songonope di haro nami semakor holas ni rohama di Hamu. Di dok si tua-tua mula mangoli anak tupahan, mula muli anak muli boru ulosan. Di sor rohami pasahaton tupak nami. Tuk sosadi apa nau pasahat kami. Sama nupa made bata makorhon nadenggam mau di tonga-tonga ni keluarga muna salhuna. Buti malai. Jadi dokon masong dokon upama atur hadupa main na togu-togu ni lobo atur hati ti togu-togu ni horbo saya nang malai ku doh itu kuleleng mangolu payut-ikut pawapu satu namar ni satu namar nono kepada kedua pengantin
Michael dan Dina ya. Di sini kami teman Bapak, alumni dari SMP Siborong-Borong, orang Siborong-Borong. Tadi kami bangga tadi foto-foto kalian di Siborong-Borong ya. Teringat dengan kampung halaman. Doa kami kepada kalian di tengah-tengah sukacita kalian berdua. Ada hanya 3 permintaan kami. Semoga kalian langgeng sampai masa tua. Tidak ada kata cerai kecuali maut yang memisahkan. Yang kedua, kami berdoa kepada Tuhan supaya Tuhan mengaruniakan kepada kalian keturunan anak laki-laki dan perempuan yang menjadi teman kalian nanti sampai di hari tua. Ya. Dan yang berikutnya, semoga Tuhan memberkati seluruh usaha kalian akan mendapat pencarian yang baik untuk menjadi modal kalian membimbing keluarga ke depan. Jadi asa song ondok situ tua melokonon tubuh lak mana tubuh syukoru di dolok di purba tua tubuh anak mahamu tua boru dongan muna saur matua pinatikon hujur main dari topi ni tapian tu dia pihamu mujur mijur mengaluni persaulian satu sima dapat akapas samotan nauli sa solu satu batean itu garas tope di rodang ni bulan kupasahat tami pangurupiyot tuhamuna sa palisadarion saha mahamu gabe sahat perhorasan diramoti Tuhan amak per musik nami berkamu majo obus parobus Lampe dihumbangi long kita
keluarga ta nababan. Disojong jong kami ang kadongan tulumo. Na parjolo hita paparan niyo puta popadia opura jahinonong. Alanya kalas ni rohataon masih gudang nakin. Apa di konsep tahian iko kita hiat dohanya parjolo. Alayaka tu manupa tu nadinggam masalut nai. Jadi di hamu anak kami hasuhuto do pahopu sur saluna keluarga nyakang nami opu halasan. Maulai ate mari tu hatta debata alamardala dulu no di bagasan las ni roha do damen setuatta. Jadi nang pasahat to tupak mahami. Sianak kahita nama donga tubuh do boruta do kabreta. Otik sosadia. Las marohamu majalo. Jal huboto hamido. Dang apalah tupakina di berengmu. Alehola di berek kamu pebohinami ro. Mangadopi udang amuna di pestani pohopu si Michael do pohopu baru marpau. Apa stilas rohamu. Jadi alani las marohamu nama jalo haroro nami. Mau lihat madi tu hatta. Las pinasa mamu setong tu pengurus nababan asasi sadahata ita. Baik kamu masih mengawal pengurus. Ya saja ita. Jadi alanya kepartikian si sadahata ita. Homa pasahaton atau nauli hatan adenggan tu hasutota. Dus marohata teh. Jadi mau lihat mak dia mang kedua. Jadi mau lihat mak di tu hatta. Mau lihat manang di tasaluhuna di hamuna bonani hasuhutun nami di sodona yang marna tapak hita namar donga tu paparan puta borsak mengatasi nababa buru bere nabuluni di las nirohata di tikion di naung majalo pamasu-masu pardonga sarepon di anak kota siap bagas joron itu hani marhite naposonai songo dia las nirohamuna bonani hasuhutun nami sonina odang las di rohani penguatai. Sesuai itu anggaran dasar dohot anggaran rumah tangga di penguatai molo mangoli anak atok tupahan molo muli woru ulusan. Dison tapatupa do tupak tuk sosadia pe nilai tupaki nominalna lasma rohamuna lasma rohani ibadah doton muna. Secara khusus tu inak tua sungguh luar biasa inak tua. Di bereko pahupumom mangulia teh jarang dosongonon. Sada pasu-pasu na bulut do di bait tuan itu ho. Sengge matu paparamo salu nate inak tua. Sudi aka paparamo tong mertaba-taba pasu-pasu ni amat dari batatu ho teh inak tua da. Soksoni manang dia baku saluhuna jam saton notames syukur Bang Nelson Nixon dot hiusa teh. Jadi las rohanami dia pada ditikon di lotot tumat cair tai ta seluna. Jadi sadapok masong dirok nina tua-tua asa tapula ni sebagading mah didolok ni pangiringan horas jalaga bitotong dihita na marhamaranggi poparani puta borsa mangatasi saurdot satahi totong do hitareta di som marsipai riringan teh. Jadi toh inak tua sok soni nang disaluhna dohonok kuma asa matatas main na baringin marura manang jabi-jabi horas to di madigi pirto di matogu horas matok kamu jala madingin payu tu pahopu satu namar nini satu namar nono teh. Jadi soni majolo tu hasuton kepada kedua mempelai kami ikut bersuka cita atas pemberkatan nikah yang sudah diterima dari hamba Tuhan ya. Jadi permohonan kami semoga keluarga ini keluarga yang berbahagia, keluarga yang takut akan Tuhan ya. Itulah permohonan kami. Adong dohatanina tua-tua nama dokon asataki menna walang galinggang jala garege tubuh matong dihamuna anak pertahi jalo ulu balang borumuna permas jala paraimete asalama mai silujang lama suni baboan tu dia betong malakar rumah tangga muna tu sima dapota persaulian nang pasamautan teh. Jadi sonima Roma hamil satu tupak sepungat tanah boloni lasma rohamuna. Jadi namuna permusik nami bakal ma musik na girang-girang ini bakal kamu namang buti mak. Norolo polop to dikki. Jadi perjolo ma opura jahinono di jolo kita ate. Rame taso. Ketika
gasong lelu lelewi Almere dagari kota ente Berti isong gasong lelu lelewi La lelu silaso Mipa mipa sol lele tiri Papa remi remi Do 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 mi do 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 fa mi re Jadi hamu saluhutna nabak kaholongan kami, nahotak kami sian nababan. Mau lihat parjolo pasah tami tu hamu, dunga di pasah tamu be tupak tu hasuton nami. Jadi mulut tunggulak bianok kamu deba, di dongan itu hamu dia ke perdalanan. Mau lihat madi haroromona, otima. Jadi di hamu anak kami akang lama puhala saboru dok sudah keluarga. Nunga tajalo betu pasianaka nama kahologi hita di bagasa tikyon. Molo tu song nipe akan adi pasahnya kadongata las marohamuna ate. Jadi buat pohopuni ya Michael dengan Dina ya. Kita mengucapkan syukur kepada Tuhan karena pada saat ini sudah terlaksana adat nagok cara Batak buat kita. Dan kita di depan ini sudah menerima tupak dari orang yang mencintai kita dalam acara pesta kita ini. Jadi kalau dalam orang Batak ini harus diambil. Cuman kalau istilah di Tapanuli harus 2 jari. Tetapi kalau 2 jari dianggap nanti yang lain ya. Boleh 3 jari. Ambil sebanyak-banyaknya tapi hanya 3 jari. Silakan ambil. Berdiri kamu.
sebanyak-banyaknya boleh, tapi 3 jari. Udah cukup? Cukup, sudah. Boleh sekali lagi. Luar biasa mertua kan, disuruh. Oke, kasihlah ke tantonya si Michael, ya. Jadi, sok nima di hamu paromai doh anak ngibadut sudah keluarga teh. Pak masuk kamu mak. Anggia mau boy tepat pamu tu para pakko tuakan arina mangiut lam tu denggan kaulota tujulan narion mau lihat mari tu hatta boti mak pak masuk kamu mak. Jadi dihita orang marga nababan. Na perjolo dihita paparan yo pusunggu raja. Dohot paparan yo puta baligi raja. Ala disodo hamo donga tubuh nami hahanami angginami. Hupa sahatame matu hamo. Asa hamo na pasahat totoka naong toto tuhon parhata di bagasa tikion. Boti mapinasa matu hamuna. Salam. Lasmarohata, tapuji malibata paringa biasai, di hari noli rengganon, 11 Desember 2020 sada, ima merlasni rohahita dohot hulaulata rajai Raja Marpaung. Sesuai kesepakatata di nomor Tongo Raja, tanggal 27 November 2021, nasalpu, nagabe Raja Parsaut, ima opung oloan nababan, Boru Simamora, Sian Huta, Kota Bekasi. Opung ma lagabe Raja Parsaut di ulau tahun mulate ma horas jalagabe mau liate dihita namar dongat tubuh poparan yo puta borsak mengatasi nababan tarlungowi di pengurus nami napasahat tutuhami asahami nalau makataho dohot mangalusi suku-suku ni raja ni hula-hulata Raja Marpaung Tinggamai hujalo di bagasan las ni roha, dabok masyarakat medok ina tua-tua tapunang isi bagading, didolok ni pangiringan, horas mahita namar dongat tubuh, jala totong masih pairing-iringan, molo tungau pe nama katahon, hatata saluhuk nanami, dia dong-dong kana humurangan dong dia kapak katayoni, masih paingotak kita, nanget husipok kamu tuau, asa denggan mardalan ulau ton, sokoni mari hita sude. Terlumobi dihamu kaina nami. Hot mahita hudul di hudulatta. Nangak kaboru nami. Huduli hamu mah hudulamu asa sigop-sigopan no. Diak kapak kobasion naung ditotuhot tuhamu saluhuna. Nang di dongas sahuta nami. Sisa dahata mahita nor raja ni dongas sahuta. Terlumobi mah dihamu saluhuna. Horong ni hula-hula doho tulang nami. Hula-hula nami Rajai Simamora siya dolo sanggol. Tulang nami Rajai Lubatorua siya litong ni huta. Tulang rorobot nami Rajai Arito nang siya tarutung. Bona tulang nami Rajai Lubatorua siya huta sipultak. Hula-hula na Martino Dohor Rajai Lubatorua siya sipultak. Rajai Silaen siya Silaen. Rajai Lubatoruan siya si borong-borong. Rajai Simamora siya sosorgoting. Rajai pangaribuan sial lagu boti. Raja nami Raja Bolon naing bulan nami makatai do raja ni hula-hula nami Raja Marpau. Asa tumpos roha nami lau mulai raja nami. Boha tulang Raja Bolon. Nungati pak parhuduli rajai. Horas jalagabe tulang ditikinan non. Rodo hami. Najalo panuturion siak kamu sudah horongi hula-hula doh tulang nami. Horas matulang. Jadi songonima diamu raja ni hula-hula nami Raja Marpaung. Raja nami Raja Bolon kami pamuromuna nunga
mangarade partikianok kupasatami tu kami. Mauliate madiamatta mertua de bata, mauliate madita saluhna. Raja di Boru, mangilutik kami raja nami, asa jolo masih pasal tahi tu kami hula-hula muna raja Marpau. Partikin leon pakai hai maju raja nami. Gawe dal horas. Dihita nomor dongat tubuh Raja Marpau. Boru bere. Lumobi dihamu raja ni donga sautanami. Alan de pukaota makatai. Do raja nyamang boru nami raja nababan. Mangido hami asados majur hatta stokin. Tapa hohoma. Unang adang be na mardaladalan. Asauli di nama katayak ka raja. Mauliate. Jadi ope di tanah donga tubuh. Di dos nuru hatta di ria raja. Pinasa ma tuna tua-tuai. Opusi mulia ma nama milit manang nama Tuhon kita nagaber raja na pinajolo. Partikin na ulion anggia opumulia pinasa ma sudamang. Muliate ma di bona hasuton jadi ison kita Marpaung. Nungarap kita hudul son mengadopi Raja ni Pamurwata, Raja Namaban. Alani pinangido tuhita asa rapak kita membege hatani na tua-tuain. Jadi apalah ditikion pinangido dihamu di na tua-tua nami son amata Damaris manang amani Christopher lao mangalusi suku-sukun ni Raja Manise, Raja Nababan. Mau lihat tema pinasamat patikiatu nasida. Mau lihat. Gabe majalah horas dihamuna dongat tubunami. Didok na tua-tua, tapulan na si baganding, didolok masih pariringan. Horas mahita Raja Marpaung, ay takas dohita masih pariringan. Isot tutu di pasatamu matuhami. Asa hami ma nagawi raja panukun tu pamurota rajai raja Nababan. Ope hujalo mai huulahom mai di bagasan sere niroha. Alai dihita na marumat tubuh. Molo piawan makatahon katakta mai. Atto rak mahita molo adongan non na hurang lubik. Takas husipok kamu tuhami asa raja pakategota di bagasan sadarion. Songonima dihamuna paniaran nami. Posmaruha nami. Paiti hutuk kamu ma pakatiota. Duh pamurota de. Dihamuna bauru dohot berenami. Dihambirang nami mahamu. Jala molodong ang na perlu terus sigop-sigop pamuate. Songonima dihamuna tarlumobi horong ni hula-hula dohot tulang nami. Hula-hula raja silain sian huta silain. Tulang raja silain sian huta silain. Bona tulang raja silain sian huta gala-gala pangkalan. Tulang rorobot raja pangaribuan sian gasaribu lagu boti. Hula-hula na Martino Dohon. Rajai raja matondang sian huta samosir. Rajai raja silain sian huta silain. Hula-hula anak manjae. Rajai Raja Sinaga sian huta Simalumun. Raja Luwat Teruan sian huta Litong ni huta. Raja Tangka sian huta Menado. Raja nami Raja Bolon. Naing mulan nami memakatay dohot pamurion nami Rajai Nababan. Dang berani pulut kami mamulai pakation nami yang goso tipak dope parhundul ni Rajai. Boha Raja nami atipak parhundul muna. Mauliate ditikinan non rodo hami mangido paduturiot tuhamu atong hulai hami maraja nami ate. Jadi songonima mang baru. Holo tulang. Abu ta mulai. Nunga be tulang. Parjolo dohon nami sifatado sipahadua sipata sipahadolu sipatado hula-hula sipatado boru. Holo tulang. Alai mulu di pertekian non takas mah panjon nami ate mang boru ate. Nauli raja nami. Atong atia do bonaniari
si pahasada 2 bulan di bulan. Asa mulot ta mamakatai, pasatamu majolo, pinggan panukunan. Mauliate matulang Raja Bolon, baris-baris nigaja inna di Rura Pangaloan. Molo marsuru amat raja, ikut doloan asa saya luju-luju nangaka pangomoan. Mangarade marajai, boru nami. Pasat tahu matu adopan di hulolai, tapuk nai mararupun hula-hulai. Mauliate ma amang boru, dison di hadapan nami, nunga sahat pingga panukunan, pingga panukunan nahot di hudulanna. Asa tangiat matok tua dapon na di bata. Sai hotma pasu-pasu nai dihita saluhupna. Tutulah. Pinggan panukunan na marisihon. Parbuwe sahat. Bora si ribu-ribu mon. Asa torok maribur matok pinoparmuna tujolon. Asa pir mapokki bahul-bahul pasalongan. Pir matondi luju-luju manang akka pasamotan. Tutulah. Dison di pasat tamu di muse napura sirara uruk demban Mauliate matadok tutu hatta parengga basai siala bodo hita pajupang di pestatta sadarion asa napura tano-tano marangking masironggoman molo pepadatta pada odao ton ditai hotma masih gonggoman tutu dison di pasat tamu di muse hepeng harotas ni negarata barita gabe barita horas mo namang buru didok maun ringgit si tio suara asa tio soratta mas suarahon pestatta di bagasan sadarion tulang amang boruna borju buat kami matolu siar ringgit si tio suarahon asa tubu ma ngulu-ngulu nauli raja nami songonima dihita namarhamaranggi nunga tajalo di son ima pinggat panukunan kupasaha matuhita namarhamaranggi peparan niya putta namorai Raja Marpaung kupasaha madua protokol ma na mga turhon. Yanggo si sada-sadaon dang napolo kakay nate molodosor hatta si patio suara ini Raja panukumo nate asa niduruk pura-pura mangikut si bahut molodongat tok sila si roha perjolo may si pano tu hajut Mauliate. Amang boruna borju. Tulang. Marluga maparluga siat tau panguruna turanggas bosi. Disondong asahat pingga panukunan. Upasat hani mamuse gabi pinggan pangalusi. Mauliate tulang. Takas do hubek kami saray son siya ringgit si tio suaray. Asa sadahamu sadatahimuna lau mangalusi sise sukunihami hula-hula muna. Borunami. Uangnya jatuh. Ya. Mauliate matulang. Bro. Nunga takas hujalo hami sok gabi pinggap pangalusi. Asa dabo masorong sonan dong ina tua-tua. Ogung sa bangunan ula-ula ni pargoci. Nunga takas nakikupasahat kami pinggap panukunan. Di paula raja itu kami gabe pinggam muse pinggap pangalusi. Raja nami Raja Bolon sara siar ringgi situ sore di pasah raja itu kami. Sana mahamit tong mangalusi suku-sukun ni raja. Sido boti mahami tulang partikiano ku pasah kami tu raja. Maka tai mahita amang boru. Parjolo mahita mandok Mauliate titu hatta parenggasai. Siala asin rohana diiring-iring do hita di bagasan sadarion. Hipas do hami hulamuna Raja Marpaung do duran nami dinaro hami itu hutamunon. Suang songoni hamuna pamoro nami Raja Nababan hipas do hudabot kami. Ya marpungu mahita sonari di gedung naulion sikka ni alaman perpemannya anak parembasan ni boru mamasu-masu matong amatta di bata. Ya hundul mahita sonari di karosi na marpangusandean
Sikat ni lagi tiar. Tiar ma parhorasan, tiar ma panggadean, dihita namar hula namar guru. Matutu. Nunga bosur hita manganindahan nalasi. Sagat marlumpan juhud. Sombu uas minumayag si tiyo-tiyo na pinito pamunay. Masasilas rohanami mga tosa. Ay disido gandina, disido gandona, disido dayina, disido naktabona. Pasirana, sirsir asomna, tanda dohot andalimanna. Asa say pamurno sa may daging saudara may tibohi. Si pasindak panaili may, si panayak kulihalik. Tulang. Asa dohon nani matong. Bagot na marhalto ma diagatan di robean. Horas mahami na mangaton. Tuganda nama dihamuna mangalean. Nah, uli ate tulang. Bako na doya mangburudi si habatahon. Sa yolo ni nang asa ni nung. Sa yolo pinangan asa sinukun. Namanuk kumahami numayang amang buru. Dia malakla na, dia mayunot na. Dia mahatana, dia manidok na. Sidaboti hami ang buru. Mauli ate matulang Raja Bolon. Adorak suhulu si hami suku-suku ni rajai. Tamahita tutu madok mauli ate tu adopan ni tuhat tapar dengga basai. Di partikian na uliot di hita pajupang bohi. Di pogu ni alaman nami amang tulang. Hipas samu romat dapat tok kami do tak kana tulang nami. Hipas sami tong di dapat tok kamu. Sayang dia matok katikin aneng ro. Totong tuhat nama ngiring-ngiring pardalanan ni ngoluta. Raja nami Raja Bolon. Di hata ni si panganon na hupatu pahami Raja nami dok na tua-tua. Marbahul tadu marbahul holi-holi. Godak si butong-butong otik si piritodi. Otik so sadia Raja nami na hupatu pahami. Sa pamurnas may itu daging saudara may itu bohi. Si pasida panay lima tong si paniak kuliholi. Asabagot na marhalto. Hatubuan na dirobean. Horas matong rajay na mangaton. Asirohan ni Tuhan. Margadagad dari hami sika ni napatupahon. Matitu. Raja nami Raja Bolon. Dinamar panukur rajay. Asa diduru may nalala nga di bagasan ng unok nga. Dia mahatana, dia manidok nga takas matok pawon nami Raja nami. Panggabean parhorason. Sidok boti hami tulang. Mauliate ma amang boru na burju. Parhorasan panggabean dohape. Si tuhu ni si panganon nauk tapar seliani. Asa doon nami matong amang boru. Bona ni ay puli di dolot ni si tapongan. Say martabat tamba madi hamuna uli. Songoninang pasamotan. Matututulang. Alay amang boru. Marakut do na uli. Mardongan do na denggan. Si akup songonin na hundul. Si udur songon na mardalan. Asa takas mauju purba. Takasam mauju wakola. Takas mahita maduma. Takasama na mamora. Rating ni buru-duru jahit masih jawatan. Si akut ni panggabean dohot parhorasani. Takas ma di babo amang buru. Ati adong na naik staringotan. Sino bau ti amang buru? Mau liate tulang nabasa. Tikos may naidok ni rajai marakuk bonauli mardongat do na denggan. Siakup songon na hudul, si udur songon na mardalan. Asa takasin na ujupurba takas ujuakola. Takas mana maduma, takasama na mamora. Siaku mi panggawean, parhorasan na kuhatau kami raja nimi. Takas matong pabuahonon, tutong-atong ni rajai. Raja nami, Raja Bolon, manguduti yakka pakatayon ng taula diak katiki ng salpui. Oh, lawang buru. Ngarak mangudur hok kita. Dia nakota na sugot, tu bagas joro ni tuhatay. Dinalaw majalo pasu-pasu pardongas sa rupion. Siya tuhata marhite-hite na posona. Anak nami nagabi helamuna, boru muna nagabi parumain nami. Nungahot penasida di pasu-pasu parhuriaw ni Raja nami. Sayang gia matong tujuluan ni Ariot tang yang ta. Gabe keluarga na denggan, dia do pata. Dia do pan ni masyarakat terlumowi manang dia do pan ni tuhata. Raja nami Raja Bolon na marningot dohami dia kapoda na denggan yo putta na parjoloy. Di do putta si jolo-jolo tu martukotos salagude. Adat nauli na pinukan yo putay. Denggam matong hutonota dihita akka na parpudi. Tulang Raja Bolon nungahok na sida di parhuriaw ni. Mangido marsok bahami tu rajai. Asalaw taudutin yan, tapahot na sida. Dia kaadat na pinuka niyo putta na parjoloy. Di partikian oman yan Raja nami,
Adopan nami hamu dinalao marhata sinamot. Dohot pasahaton. Laos majalo ada nagok nahubar tu pardonga sarepeoni. Raja nami raja boloni masih takasna. Panggabea parhorasan nahu hataho kami marhata sinamot mahita raja nami. Sidok boti kami. Mauliate ma amang boru. Nunga di pajojor amang boru, si takas ni parhorasan, si takas ni panggabiani. Los ido ni cita-citata akka orang tua. Tinaba hau godang, denggamay bain hite-hite. Ia magodang anak, magodang boru, denggamay atong marhot ripe. Nunga tau durhon, anak kota, tu bagas joro ni tuhatta, manjalo, pasu-pasu pardonga saripion. Tangyang nami atong. Say keluarga na berbahagia mai anak tai. Say tujuluanon. Jala say sirokat niton dini boru nami ima hela nami i. Oh, sirokat na gabe, sirokat na mamoru. Matutulang. Sahat tu saur matua. Ulinin na pingga putih, dengganando pingga pasu. Horas maboru na pinamuli. Debatama na mamasumas. Matutulang. Marpangidowa matong amang boru. Asa di basomma pasaton muna sinamot ni buru nami. Namarat sinamot mi tamang buru ate. Oh, lo raja nami. Atong las marwa nami di si. Nunga pitu lili nami pawalu jungkuya nami. Malas ni roha matok kami ay Roma hamu manambah hajuk nami marhite-hite sinamot ni buru nami. Oh, lo tulang. Barita ni lapedang mardaka bulung bira. Yang go haburjuan ni hamuna Raja Nababan, hamoraon ni Raja Nababan, terbarita doi saat itu dia. Mau lihat itu lang. Apalagi amang buru mulut abereng do pesta ton, kami sendiri hula-hula cukup meriah. Mau lihat itu nami yang buru. Tangi yang muda itu lang. Sangat gembira, meriah amang buru. Hampir nunggu sudia hubere ngarti si bata di son. Mau lihat ma di tuan. Semar tambah ma dia mok kasina dongam. Oh. Kalai mang berutang dodohon nami. Sadia godang mahorbona. Sadia godang malumbuna hudana. Sadia godang mamasna. Sadia godang maberlianna. Takas ma di pajojar mang buru. Sida boti am yang buru. Mau lihat ma tulang raja bulun ngam labo pusuan. Dinaung merpangidowat tulangi di pamilangon yak kasinamot. Raja nami raja bulun. Anggo di tapan di lutaran yan pasahaton nami masude yak kadorbian adongi. Oh, long bro. Alay ala di parserahanok kita raja nami. Matung pengasena maol. Lao mangaluluyak kana songoni. Las maol tong hula-hulay diak kapajaluan. Raja nami raja bulun ni dok na tua-tua barita ni lapedang mardak ka bulung bira. Haburjuan ni raja marpaung. Marboru tarbarita sahak rodi dia. Tulang raja bulun. Oh, lamang baru. Molo boas pangiduan nami raja nami. Di sinamo ni boru ni rajai. Par sinamo na hibul mahami tulang sisa halimang elekon. Di sima horbona di sima hodana. Di sima lobuna. Di sima masna nangaka sirena. Di sima nangaka ringgit sitio suara. Raja nami raja bulun hupado muhami mai. Sahali makatahon di bagasan rupiah Republik Indonesia natinopani pamaretata ima ele-ele dok pangedon nami raja nami sidok boti kami tulang. Jadi sisa hali bangelekon, sisa lima nombah ma amang boru. Oh, lo raja nami. Marhite-hite rupiah ni negarata. Oh, lo tulang. Mau lihat mamang boru. Anggo songonau niya nga ngepitron ni kulohon. Alay sondo hami na mardonga tubu. Di sondo hami na mardonga sahuta, di sondo boru nang berenami, tarlowi ma hula-hula dohot tulang nami, hupaliat tami. Jo pakai tino te amang boru. Nahuli tulang. Songonima dihita na marhamaranggi peparan nyo putra Raja Marpaung. Dongas sahuta nami, boru nang berenami. Takas tapayutihut pagkateotta dohot amang buruta rajai Raja Nababan. Mangido na sida. Ia sinamot ni Borutai, sinamot ni Maimunai, sisa hali mandok, sisa hali manombahong. Atong parjolo ma dukungan hupangido hami, siam boru dohok berenami, hupartikianon, hupasatami ma tu boru dohok berenami.
Nadia Kaboruta. Tusomay ta Surya Boru, ngadi pasahat ulah-ulah tita. Torok doi ta, tusok kita. Tusomay ta, say bere kula-ulah ita. Kaboru ni nasida. Jadi maulate madiamu raja ni ulah-ulah nami, rajai Raja Marpau. Oh, lora buru nami. Takas dulu itu di pasahat tamu tu ami boru muda, partikian naulion. Raja nami Raja Bulun, ihuk dohami, ubah itu tamido songo dia ma pakate muna, do pamuru muna, pariban nami Raja Nababan, tung macauli Raja nami. Jadi kata nauli ataringkan nakin Raja nami, hami siap boru, si pangyutom mahami, yakkan nauli narenggan. Radia mahami boru muna mangulaho dia mana talup. Natuksib ulahonon nami. Mau lihat ma sidok boti ma Raja nami. Boti ma. Mau lihat ma dia hamu boru dohot bera nami. Sigap-sigap pamuan nate. Molo dongak kana perlu di ulot tadi bagasa serion. Songoni ma dihita na marungat tubuh Raja Marpaung. Molo hita hata niri raja imate. Sada hata ma itate. Mau lihat. Songoni ma dihamuna nahu persangapi hami. Horong ni hula-hula dohot tulang nami. Hula-hura raja silain sian huta silain. Tulang silain sian huta silain. Bona tulang silain sian huta gala-gala pangkalan. Tulang rorobot raja pangaribuan sian gasaribu lagu boti. Hula-hula na Martino dohon rajai Raja Matondang sian huta Samosir. Rajai silain sian huta silain. Hula-hula anak manjai, rajai sinaga sian huta si malungun, rajai lumbat doruan sian huta litong ni huta, rajai tangka sian huta menado. Raja nami Raja Bolon, nungadenggan pakateon nami, dohot pamuron nami, rajai nababan. Marpangidoan nasida, ia sinamot ni boru nami, sinamot ni ibebere munay. Pasaton nasida ma, sisa mga lekkon nasida parsinamot na hibul. Dang barani pulut de behami mangoloho ni yang musojolo adong panuturion siak kamu horong ni hula-hula dohot tulang nami. Didok na tua-tua dakkan ni buluduri sanjokol dua jari hula-hula na burju dohamu naringgas manuturi jala mangajari di partikian naulion raja nami huliok kami ma partikiat tuhamu boru nami. Jadi molate mediamu memboru nami Molate Raja Marpaung. Oh lo tulang Pina pinasa mutu kami nanaing mangalea panuturiok kami sak hula-hula do horong tulang. Oh lo tulang. Upakai kami waktu satok masih taribalan. Jadi itu hita horong hula-hula dot horong tulang. Ima hula-hula raja silain, sia silain. Tulak silain, sia kuta silain. Bona tulang matodang sian narumodda. Tulang rorobot pangribuan siak kuta gasaribu. Dohot hula-hula di namar tinodohon. Raja matodang sia samosir. Raja silain sia silain. Raja simanukalit siak kuta tarutung.
Raja Maliaboti sian Kutabalu, dohot Raja Gultom siat Tarutung, suak songonidak kula hulani anak Madzae, Raja Sinaga siat Simalungun, Raja Sihobing siat Siborong-borong, dohot Raja Taka siat Huta Manado. Jadi di pasahat Raja di Pamurot tu hita Raja Marpaung ima daneng mangaler paduturion hita taringot tu sinamot nanek si pasahat daneng jalon nasida sian Raja di Pamurot nasida keluarga dan baban. Buha sisa dahata bahita dos barohata mauliate. Jadi di hita namar marang gisi lain hula-hula. Buha dos barohata aku menapasahat tu nate. Mauliate mah di hita. Diamu Raja di Pamurun nami Raja Marpaung. Olo Raja nami. Maselas roha nami amang beru. Mabinege mangihutun nakini mana makatai hamu dot Raja di Pamurun muna keluarga besar Namaban. Ima taringot tu sinamot aneksi pasaton di Raja di Pamurun na nababat tu hamu keluarga yang buru dari Marpaung. Amang beru. Olo tu. Sokan naidok ina tua-tua. Balitak main na bagabe itu mudah lo sita doan. Ari mo batong gabe ngolotok-tok kamu si paululuan. Ay godok mena ay laut dos di roh si badna saut. Moro dunga dos roh memang baru. Gabe jala horos bajak kami horok ni hula-hula dohot horok ni tulang muna. Maulate ma. Maulate ma Raja nami tulang na burju. Nunga dilek kamu tu hami paniorion di bagasan obason. Nunga barani hami lau mangundukon pangidiwan ni Pamurun nami. Atong Raja nami salainai hudok hami mauliate. Huduti hami mamusiate pakaition nami dohot Pamurun nami. Songonima amang baru. Oh tulang. Nunga mariadiat hami na marungat tubuh donga sahuta boru bere tarlowi ma hula-hula dohot tulang nami. Didok nasida ay go ngai laut to si roha si banda saut. Asal mahita nunga masih sadaroha sahak masude pas-pas itu hita. Opai mang boru. Walau tulah. Takasma di Papua mang boru. Sedia ma sinamok ni parumai munai boru nami. Takasma di Papua boru nami. Mulate. Mauliate tulang Raja Bolon. Tung malabo pusu hami dioloi rajai pangiduan nami. Olong bro. Raja nami Raja Bolon sangat pohamu Raja ni hula-hula nami Raja Marpaung. Asatong hubatari dahok kami. Nasi sarapak katayo dohami di sinamo nanaing sihatahonon nami Raja nami. Terlumowi matong panuturio si Raja ni apka hula-hula nami. Lihat kamu maju pertiket di hami satok kitulang. Asa hula hokam. Ulah kamu mang baru. Mau lihat mah dihita poparan yo puta borsak mengatasi nababan. Suak songonima nang dihamu dong sahutan nami. Nunga di pehutihut hita pakatayon dinaneng pasahato sinamo. Parjolo macam pasahami itu hamu boru dohot berenami. Adi tung adong. Nanay siya tahonota di luar rinang tahatai di jabunakkani. Partikeno kupasatami itu hamu boru berenami masih aturan mahamu. Mau lihat mak pakatayo sonari nunga sahat tuhita boru dohot bereni rajai Raja Nababan didok rohakku namerasa hita bere dohot boru ni Nababan di jolum hita. Di hamu Raja ni hula-hula nami Raja Nababan nung ngatutuhu pehutu tami kapak katayoni sudi
Dina masih patare kata hamu raja nami do raja nihula raja marpaung. Dia kaulaun na denggat si songonon. Hami songo boru muna, boru bere iba bere. Rade mahami akka mangulahun akka nauli. Nani pasahak mutu hami. Siap boh hami di sos sude, madukung sude akka nataula dohot akanak tasepakati dohot ahape nanak si patureon di ulau tahun. Tuhata matoktong nama dongan hita di bagasad dame dohot las niroha di nama ulau no. Soni ma raja nami. Mau lihat ya mak? Mau lihat di hamu boru nang bere nami hudul mahamu di hudul munga muse. Di hamu dong asahuta nami bohara jadi dong asahuta. Sahata mahita teh horas jalagabe. Tangguh hita namar dong tubuh. Hatatan sejawi nama teh. Ina mah. Mau lihat jadi sonima di hamu horongi hula-hula dohot tulang nami saluhukna. Hula-hula nami rajai simamora siat dolo sanggul. Tulang nami rajai lu batorua siat litong ni huta. Tulang rorobok nami rajai aritonang siat tarutung. Bona tulang nami rajai lu batoruan sian huta sipultak. Hula-hula namartino dohon. Rajai lu batoruan sia sipultak. Rajai silain sia silain. Rajai lu batorua sia siborong-borong. Rajai simamora sia sosor goting. Rajai pangaribuan sian lagu boti. Raja nami raja boloni rok na tua-tua adalu do paduda aduri pamiari. Hamuro hula-hula panuturi. Tulang pangajari dihami pamoro muna. Nungata kasih pahuti rajai pakatayon nami do raja ni hula-hula nami. Raja Marpaung. Tarlubaw may raja nami. Dinamang marsoba mangelek kami tu nasida. Sinamot ni paromain nami nang sipasaton nami tu nasida. Sahali mangelekon parsinamot na hibul di bagasar rupiah na kinoppa ni pamaretata. Raja nami raja bolong. Dang barani puluh do behami lau makkatahon. Ia sojolo dituturi jala dia jari rajai hami. Rajai mana masyaturan partikiano kupasahatami tu hamu raja nami di panuturion di pangajarion muna tu hami. Boru nami. Gabe horas dihamuna raja ni parburon nami raja nababan. Dinamangido panuturion hamunasian hami nasahudulan horong ni hula-hula doho tulang. Mangido partikian hami satokin raja ni boru. Dihita hula-hula si mamora sian dolok sanggul. Tulang raja lubat tobing sian huta litong ni huta. Tulang rorobot raja aritonang siat tarutung. Bona tulang raja lubat turuan sian huta sipultak. Hula-hula namartino dohon raja lubat turuan sian sipultak. Raja silain sian silain. Raja lubat turuan sian si borong-borong. Raja si mamora sian sosor goting. Raja pangaribuan sian lagu boti. Dihitan nasahudulan di pangido raja ni pamurota panuturion sian hita bohados rohata ise mahita na makkatahon sada silupa gadong dua silupa budi tung hami pena makkatahon sude mahita taruli di akka parsaulian bona tulang saulak nai tulang marsatawi tulang rajai lubat turuan sian litong ni huta bona tulang lubat turuan sian huta sipultak raja ni boru raja nababan
Hamisian horong ni hula-hula doh tulang. Dina hupai huti hutami pakateon di hamuna marhula marboru. Hamiatong sian horong ni hula-hula doh tulang. Doh non nami tung balgado pasahaton muna tu hula-hula muna Raja Marpaung. Ai songon namadang kuror batu dodolo doyon amang boru marmula laudo tarlumobi ma diakka pasu-pasu. Asa dohon masokon hatan na tua-tua balitang matong pagabe tumadal husiteruan arimuna dua tong gabe molo hutamu dina masih pauluan botima. Mau lihat ma di hamu sude horong di hula-hula doh tulang nami di naung mangaleo panuturion tuhami ya nak komuna dapat masuk na dok ina tua-tua raja nami ula-ula ni pangula ni apehot tu para-para nunga manuturi hula-hula ido mabai pos roha pos roha nami raja nami marsa matu hatta mau lihat ma di raja. Jadi tulang Raja Bolon. Oh, lo mang buru. Nunga takas masih pasal taha kami. Mangido panuturio ser raja ni hula-hula nami. Bawa raja nami. Pukul kami ma tulang. Mau lihat bang buru, hatahon bang buru mak anggo angkane ngapos roha nami, song nahur kami. Pasti do nabalgaile no muna ngatong manuturi akka hula-hula ta asabal gawe no muna tuhami hula muna. Buti mak, dok ang bang buru mak. Mau lihat ma tulang Raja Bolon. Sianias ni rohanami poparan dio punami borsak mengatasi nababan. Pasahaton nami ma tu rajai sinamot nagok. Sinamot ni parumain nami boru ni rajai. Godang 150 juta rupiah. Itu bol di sima horbona di sima hodana. Di sima masna di sima serena do takaringgina. Dia ulo per rajai ma alai raja nami Raja Bolon. Pos rohani rajai. Dia ka panadayo tu suhinya pangnaopat doh tak kepertodoan. Takas do ado panami di tonga-tonga ni mga jana. Olo por rajay ma raja nami. Mau lihat ma amang boru na burju. Nunga di patolhas amang boru. Balga ni sinamot ni boru nami parumay munay. Takas kami bumuse 150 juta rupiah ma amang boru. Oh lo tulang. Suhyap pang naopat doho panandayan takas do di ado piang boru ate. Bos rohani rajay. Yang guau holaman bege 100 juta on nganeng tu holokon. Alai bohape ikotong doa mangido tu hasuhuton leon amang boru jo partkian ate. Nauli tulang. Songonima di hamuna hasuhuton nami. Takas do tapayuti hut pakatayon. Pakatayot ta dohot amang boruta raja nababan. Nunga di pabuan nasida, ia sinamot ni borutai, pasahaton nasida ma 150 juta rupiah. Suhinya pang naopat dohok panandayon, takas do dia do pinasida. Hidup na tua-tua, lata penalata duh do sibut buton. Hata penahata, tong do hasuhuton na manut tuhon, partikianon upasatami matuhamu. Pandok ni namang ma, pandok ni nami. Ujo namuma, sinamoti moleate. Mauliate masuhuk nami. Atong atas nama ni peparan ni Raja Marpaung. Sinamot ni boru nami 150 juta rupiah. Huoloi hami, huga behok kami, huolopok kami mai amang boru. Roma hamu pasahaton. Mau lihat raja nami Raja Bolon. Jadi soni mari kita hasuhuton nami. Hasuhuton nami borhak mahamu siap panggungi asa tapasahat. Sinamot nanai si pasahatot tu raja ni hula-hulata Raja Marpaung. Sudah mahamuro. Dita
Dihita asuhuton sian marpaung, jojong maita alaneng Roma, perburuta Raja Nababan, naeng pasahoton sinamot. Amang permusik ngami. Naeng pasahato sinamot tami baik kamu mah musik na hubar tusi. Jok maida. Jok maida. Songonima dihita Raja Marpaung. Alaneng Roma mah pemurota. Pasahaton sinamot ni boruta. Jok maida. Sinamot 150 juta. Panggohi na mau raja nami. Pangarale maraje. Suat-suat ni raja mau nate 100 juta, 125 juta, 150 juta rupiah. Amang Raja Batara Hundul. Di son mungaro amang burunami pasahaton sinamot ni burunami. Baik kamu mah jolo gondang mula, mula gabe, mula mamora, jala padunga mu mamuse. Tu gondang bane-bane. Asa bane amat tadi bata. Bangoloi pangidoan ni amang boru dohot nam burunami. Matututulang. Mamuse hasatan nai dohot si tiutui. Atong dihamuna hasuhuton. Neng rona ma pamurota pasahaton sinamot mangarade mahamut. Musik. Tuhita dengan tubuh berkau, cocok maita. Titulang mamuse. Sonari pasahatamuma tu si jalo bara. Nauli tulang. Naman jalo amat takombes Charles Marpaung boru ni rajai situa boru matondang. Na pasahatot tu si jalo bara amat ta doktorandus notames nababan. Inata boru lubatoruan.
Musik. Pasahatamu amuse amang boru tu simolohon namanjalo amatta doktorandus labuha marpaung oppu arga. Napasahatot tu simolohon amata insinyur Syukur Nababan. Inatta boru silain. Pasahatamu amuse amang boru upa pariban namanjalo AKBP bayi butar-butar doho boru nami desi boru marpaung. Napasahaton upe pariban amata insinyur Nelson Nababan. Inatta boru lubatoruan. Musik. Pasahatamu amuse tutulang ni parumay muna. Nauli tulang. Jadi dihasuton nami ala pasahaton upatulang mon lasi somma pasahatamu pinggan panganan tu horong ni hula-hula dohot tulang ta. Roma hamu tu joloon asarapamu dohot pamuruta patandaho kamuma tulang ni burutta parumain ni Nababan. Sonima dihamu hasuhuton nami. Roma hamu tujoloon lau pasahaton upe tulang. Tutulang ni parumaeta. Songonima dihamuna horong ni hula-hula duhut tulang nami. Ala neng rona ma amang boru nami pasahaton upa tulang ni ibebere muna. Asa mangaradi mahamu tulang nami dohot hula-hula nami. Diatur hamu asa di jolo, asa di patuduhon annon, di patandahon. Oke. Laos sisona dong do amang boru. Suruk-surung ni oppunna. Sekalian medisia ti amang boru. Nauli tulang. Oke, boleh hati mak. Ido. Upe tulang sekaligus suruk-surung yopunga dihamu hasuhuton nami. Nauli tulang.
Buasuk nami, amang ada di hamu. Par musik nami, baik kamu musik na, alin yang Roma nama hami tu tulang nami do hula-hula nami. Dihamuna hula-hula dohot tulang nami. Nungaro hami mandapotok kamu. Lapasahaton akasila sirhanami. Buha raja nami. Ngati paksude amang raja nami dohot tulang nami. Nunga sahat besude. Raja nami nunga. Atong mulyati pak. Amang boru. Pasahat tamu wa muse. Oh, tulang. Panandayo tu iboto na si Tiuk Batahi sa amplop. Namanjalo anak nami David Gayus El Harun Marpaung SH. Mauliate tulang napasahatop panadayo tu iboto na si Tiuk Batahi. Amata Dr. Randus Nixon Nababan MSI Natta Boru Simamora.
Isona mangboru sesuai tu pekateota si sali pasatamon iwana perjolo. Panandayot tu boru isuhut opat amplop. Panandayot tu bere ibe bere si amplop. Panandayot tu paparan opu batu jonggur 10 alu amplot. Panandayot tu paparan opu pangido oloan onong amplot. Panandayot tu paparan opu somba uhum 15 amplop. Panandayot tu paparan opu patu tambun 15 amplop. Panandayot tu paparan opu pangasa laut 2 amplop. Panandayon tu paparan opu sitahan gora 10 amplop. Panandayot tu pariban suhut 4 amplop. Hasahatanna amatta sopar marpaung SH inatai boru rumbar raja. Napasahaton sia grup panadayon jumlahna 83 amplop. Amata insinyur serius Taurus Nababan inata boru pangaribuan. Musik. Anggoon namang baru tupunguan namon 2 namon alias sada amat abay natin. Nauli tulang. Naparjolo tupunguan pop parsipait marpaung sada amplop hasahatan na amatta alboin marpaung boru nirajai boru tambunan. Napasahaton tupunguan amatta himsar Nababan. Punguan opu Raja Hinonong. Himsar boru Nababan inata boru Lubatoruan. Musik. Sadanay mo namang panandayon. Ima tupo para Raja Marpaung sejabo dia tapek. Dohot Marpaung se Indonesia sada amplop hasatan na among nami Edward Ture Marpaung inatai boru silitonga amanang na oppu Johannes. Na pasahaton tupunguan ni hula-hula Raja Marpaung ima ketua ni Nababan boru beres sa Jabodetabek o punguluan Nababan boru si Mamora. Musik. Jadi amang boru. Nauli tulang. Sotorok dohami asa pasatamu ma pinggan panganan. Nauli mga raja matulangi. Asa rohami pasahatop pinggan panganan sa luhut na to hamuna horong ni hula-hula nami Raja Marpaung. Pinasahap matu isiro. Napasahatop pinggan panganan awang uluan Nababan borsi bolon. Pakai ahami asa jago.
Idalohong. Pinggap panganan. Gabi Ratan, Gabi. Gabi. Musik. Satu. Jong Mahi. Sarin. Jong Mahi. Tes. Jong Mahita, ala Romana Pamurutta, lapas hat ng pinggap panganan dito. Tes.
na burju. Oh, tulang. Diului hamu sudah pangiriwan nami. Mas celas rohan nami ang guru. Oh, lo raja nami. Tok setambah makan nauli na dengan nate. Nauli tulang. Buha amang boru. Tutulang ni hela nami. Hami manang goraho manang hamu manang guru. Hami mangko namang goraho raja nami raja. Imana pasahaton. Atong muli ate mamang guru. Pasat hami ma asamu namang gorahon. Asaro hami la pasahaton. Nauli raja nami. Songonima di hamu na suhut nami. Asa tapasahat tutulang ni helatta. Tutulang ni helatta. Pasatamu ma. Asa di Roman non raja na bapa tandahon asa tapasahat ma tulang ni hela. Songonima di hamu hasuhuton nami. Turumahamu tuson asa tadongani. Raja ni hula-hulata dinalao pasahaton titim maraku. Laos di tikyodo. Pasahatota pinggap panganan. Tusude horong ni hula-hula dohotak katulangta. Songonima di hamu raja nami raja bolon. Raja ni hula-hula dohot tulang nami. Hula-hula nami raja simamora siat dolo sanggul. Tulang raja lubatorua salitong ihuta. Tulang rowo raja aritonang siat tarutung. Bona tulang raja lubatorua sian huta sipultak. Hula-hula na Martino dohon raja lubatoruan siat sipultak. Raja silain siat silain raja lubatoruan siat siborong-borong. Raja simamora siat sosor goting. Raja pangaribu siat lagu boti. Raja nami raja bolon. Naing Roma hami rab dohot hula-hula nami. Raja Marpaung. Madapotok kamu. Dinapasahato titi marakuk dohotak ka pingga panganan. Mangarade marajai asarohami madapotong kamu. Nah. Musik Borhak mahamu Madda poton Raja ni hula-hula do tulakta. Abang Raja Bulon Sakabi mainan Inang solibara Sakabi dihabura Otak-otak sahutan Naroku pesta uju Tiana namio Nungau nudehan Dohok parboro Ada botok kamu Tulang di pangolio Narai pasahadon Titik maraku bon Naroku jolo bunga Nalian dalolo Bulung nama koku Bulung misi marasura Di jalan titik marah Dihamu Raja Singamora Donga Pahubulan Tulangi herangan Raja nami Bison Rorohani Raja Merpau Pasahatto Titi Marakku Godanggo Darohani Raja nami Sinamung Beruka Lasma Rohamna Pasatauma Nama Mau pulang
Dalam mangihut kusi kerja nami ito pasado nami do jambar juhu sibuk ukapam mau kak gabe mau kap horas di Borukta Raja Nababan. Do wak takas batong gabe takas horas. Raja nami Raja Parhudul seolah dua hot pejawi hot di batu-batuna. Boru di CP dia lagi berei hot dari boru di tulang. Las marohatta asang gia ma gabe tujulan neron las marohamuna ultima. Gawe horas dihamuna anggini parhudul nami rajai Raja Marpaung maulia tema parjolo di Tuhata namangalehon arina uli arina denggan dihita di Tikion maulia tema di Tuhan ala nunga sahat jala saud do pamasu-masuon pardonga saripeon ni yana kota berenami matong nagabehelamuna dohok boruta anggini parhudul Raja Marpaung dison di pasahat tamudo tudu-tudu di Sipanganon laus mangihut matong tua takasan nung ngabayatong takas hita diakka parjabaran laus takasama nang diakka partuturan hot pejawi hot margulang-gulang boruni sebe dialak berei totong do boruni tulang asa maraku matong pangidoan marhite tang yang nami tua mata namar tua debata marokak matong iana kota tibu dilil adorna marokak marihagabeon marokap nang dihamaraun marokak matong sahatuna saur matua tua lak matong tua sikoru di dolok nibur batua tua nanak mi anak kota tua boru dongan nasida saur matua asa ador has matong ador ristu ador sipora-pora horas gabe manasida hujala mamora sahat-sahat di Solo sahat matu betean nunga takas hujalohami jabar titing marakub say sahat matu parhorasan sahat matu panggabean musik Satabi mainang inang solibara satabi dihamuna otaman doma sauta narotu pesta lucu ni anak namio nungau nubeha dohot pagol pada botokan tulong di pagolyo naraik pasato titik maraku Dihamuna haha parangdul nami Rajai Raja Simamora Siandolok Sanggul Wah Raja nami nunga tanggo partuturata rak mahita isod hundulate isod mahita muliate mak jadi songoni mamang baru wah mang baru aduk si pangaido muna si anak kena tulang muna pinasaha matuhamu mau lihat tulang Raja Bolon. Ito ridodo Raja iro dorak sahu pangiro haming ito riatu si Raja. Ayo ngata bu. Raja nami Raja Bolon. Idok na tua-tua
Si ulaod do inna hauma hitabor-taboran ng sikoru. Si sobaud do hula-hula. Si ulosad do nabo nang matutu. Alay raja nami raja bolod dang apala nama dok. Asa dos nako ngados turun na dangi raja nami. Tung masihol do kami di pasu-pasu na siya tuhatay. Tarlumobi marhiti ak katangiang doho pabay na muna raja nami di ak ulos. Alani raja nami asa tunggoklas ni roha hami pamuro muna raja nababan. Diulot tadi baga sa sadaryo. Marpangido ak kami raja nami. Sude mahami ulos ihamu raja nami. Sidok boti kami tulang. Mauliate amang baru. Pos rohamu muna. Mul hubereng masetorok duhamu pamuron nami raja nababan. Sude duhamu ulosan nami. Mauliate tulang. Anggo ditiki bang aja naon. Ulos herbang. Pasaton nami ma 10-17 amang buru. Mau lihat itu lah. Alay tong do pasaton nami tuhamuna ulos na tinunus sadari pos marohan yang guru pasaton nami do tok tuhamu ima ulos na tinunus sadari. Mau lihat raja bulu. Atong johamu ma tuise mahasatan na asopatak kas samang buru ma. Mau lihat ma tulang raja bulun. Jadi dihita. Dabok matikina jupang obasna. Dinalau majalo ulos hita sian raja ni hula-hulata raja marpaung. Alani asa mangarade hita hobar tuak kanaung ta aturhon. Naparjolo asa romahamu tujoloon hasuhuto bolon nami. Amata insinyur Jamsaton nababan inatta borusimamora. Dinalaho majalo ulos pasamot. Naksuaksoni haha anggina. Asarakma dongani hamu dinama jalo ulos pasamot. Mau lihat Ulos pasamot na pasahaton inang Nyonya Kombes Dana Marpaung boru silain. kecil. Benar. Ya. Musik. Baik kamu mah musiki na yang Roma hami pasahaton ulos pasamot tuang boru dohok nam boru nami. Pasado tu manuo y dominar.
Tay lukung di kamu amang inang mulai ada di Tuhan ulido berjalan ulauta siang kia matutu iboto nami laikku keluarga si buat tua keluarga nak pasu-pasu si buat las di roha tu kita lumowi Tuhamu naturas natu jolan nario nak Tuhamu pedo nayo tu songlong si tua-tua asa matubur ben nabaringin matatan hariara matoro mahu mahibur matak kang juara saya sepi madan gajang madaut raja huta bergabe rumah bulun madapot jabu wona asa purba madia bisaran dia suduta matonga kola luhut mahu maduma sude mahu mamora sa solu satu tian pas ato nai maulus pasamo to Tuhamu amang doto inang saya sahat mai dahoras sahat gabian asa ope amang batara gurundul ini pas ato lulut cami ulus pas samot asa ada bosong odong si tua-tua oputa si parmeme pangulo si panuturi luhudo hita diramoti diulosi diurubi pamuroh tafsior parmahas mata batahi si tiopati tikos ninggor tu tikos niari nama niyo kurang padorusi sahato puta mula jadi rade tong iho nium nama ora iho nihosa si horus na gurgur si gohi na longa perjaga-jaga di birpas pustaha di tolonan gopul di halaman babia di arbangan parhujur si mudang-mudang perpisau solam di bata nyupati marunung-unung pinasarong imar hata-hata asa gabi amana gabi ng guruna ipi amang bedang magodang mula-mulay mula gabi mula horas mula mamora las mado kodak si bane-bane asa banero ni mata di bata manguloy panggiluan niya manam las padahak ma tuwa sa tanay gohidamang ma do si tiyo-tiyoy baydamang ma Wariahu musay mamburu. Pasahatamu mamusay raja nami ulos hela. Napasahat kon inang nyonya kombes dana marpaong inang boru silain. Jadi, jong-jong mahidar pasatu musik baik ramuma. Masih jua-jua dari nandro lelaki boru hasiaku boru sinu abeuku nabasa nunga magodako naiko muli namaho boruku dahasia luai kweira ai nungaro berok kami helaki di mga jaraon jakom mapasok
masuni natoropi pirmatodi sayunang lupa hoinang manuhu si batuami asal tada boru di raja ho dari nang doon kelaki ingat pada nabi udubi dijalani panditai tugas sojani roman sirah sosinirang nihamatea idohata sojani Omar Sirah sosinirang bihamatea idohata di Tuhani Pasado Bapak. Dapat mudah sekolah. Sekarang tibalah saatnya Mama kasih ulo Sela ke anak-anakku yang sangat Mama sayangi. Tadi kalian sudah diberkati di gereja. Jadi kalian Sela sama berkasi aku menjadi rumah tangga yang diberkati oleh Tuhan. Doa Mama senantiasa untuk anak-anakku yang sangat Mama sayangi. Tuhan mendengar doa kita. Tuhan memberikan secepatnya untuk lihat anak dan boru. Tuhan Yesus memberkati. Dan untuk Boruku Dena yang sangat Mama sayangi. Pesan Mama buat kamu Boru, jadilah kamu istri yang penuh kasih sama suami, penuh kasih di rumah tanggamu. Walaupun kamu kerja, tapi kamu tetap mengutamakan rumah tanggamu ya Nang ya. Itu pesan Mama buat kamu juga. Baik-baiklah kamu kepada Eda dan Amang, mertuamu, dan kepada seluruh keluarga Nababan. Sekarang Eda dan Amang sudah menjadi orang tuamu. Hormatilah orang tuamu supaya kamu diberkati oleh Tuhan. Ya Nang ya, kalau kamu sudah punya kasih, tidak akan masalah apa-apa. Semua akan berjalan dengan baik. Itulah doa Mama.
buat anak-anakku yang sangat mama sayang. Ingatlah itu Enang ya. Buat Helaku juga yang baik. Michael ingatkan dia. Kalau dia masih kurang, ingatkan. Inang sudah pesan bahwa hidup ini adalah kasih yang baik. Ya Mang ya. Ya udah. Udah. Tabamu. Jadi mulai tema iho lailo to itu parahoma ilok ngiomaida burjuho marsima tua gabe keluarga si turuo maho keluarga si buat tua tubuhan anak tubuh boru keluarga nak pasu-pasu itu dah asal aku masodong si tua-tua giring-giring men kosat-kosat tua dorni semare-hare saya tibu ma ibotokku mengiring-iring meropa-opa satu nomor keluarga bi asa rumah hidup mena padu-padu sopo keluarga saya di padu-padu waktu menemukan Nabi Suk dohot boru dah bercuma roha sah sulu sahat kepotian pas atau nami mau doson boru lai sahat mai horas sahat kabean asa ope amang batara kurumudul asa bicara nama tanyari pol tak matani bulan mengarit tersenang bicaran meniur tua sudutan saya manupa matong matari bata jala asima rohani Tuhan saya itu anak partai ndak boleh pangalu-aluan patas maniop adat kau gabe panukunan malau menipang hata tikos maniop paruhuman turia be marlaka lenggan hot saudurat asa jupana dinalahan tari daman duluan asa dapat padaraman dorman ng pangawan sonang suari ribuan takas dionggok Tuhan gabe yang permadi dulu maduma parumay turuan asa gabe hula-hulana gabe ng boruna ipi amang beda amang kodak si bane-bane asa banero na matari bata manguloy pangiluan ni leku do ibotoku pasama to asa tanay ko hidang ma do si tiyo-tiyo beda lang ma Tubuhan lak-lakuina tubuh si koru Borhat madaina tubuhan anak kuina tubuhan boru Boras madaina rongkap mugabe elaki rongkap matua Boras madaina Omma pakke gabe macan terhogas ma mau lihat dengan Tuhan ma gabe jalan horas
Tulang. Jojori hamu saya amang baru. Saha maita tu ulos pamarai doho takka amang udana. Olo. Alai jolo marede jo akka amang udanaun. Wah, itu anak naburju. Wah, anak naburju memang pas main. Pina saat pertikian. Dia kapodani Nadu
Betul. Si batalomos do na tua mo di siang buriali Tanong tutuhani Tinang Tinawi Ama Jumpa Mudo Ama Jumpa Mudo Najidalani Masih amina masih tuko-tukola sama surat birobeari masih amina masih tuko-tukola sama surat birobeari Mantap. Mau lihat Jadi tulang Raja Bulun. Oh, nauli mang boru. Pasahat tamuma ulos tu pamarai. Dohot opat amang udana. Mau lihat ulos pamarai na parjolo tu amang udana na pasahaton Kombes Charles Marpaung boru ni rajai boru matondang. Sekaligus. Na paduahon tu amang udana na pasahaton amatta doktorandus Labuan Marpaung. Na patuluhot tu amang udana na pasahaton amatta Daniel Marpaung inatai boru si Manukalit. Na patuluhon na papaton ima tu amang udana na pasahaton Samuel Marpaung inatai boru si Agian. Baru na ulos na berikutna tu amang udana na pasahaton amat taden ni Marpaung dohok boru ni rajai boru siregar. Mau lihat matulang saha 5 katahom marajai parjolo mari pasa rajai ulos tu pamarai asa mangarade amatta doktorandus notames nababan inatta boru lubatoruan. Mangarade me amatta Kombes Charles Marpaung dohok boru ni rajai boru matondang. Taingot dah sa 5 katahom mahita andon dak pala manduko kata be paduahon patuluhon do sa mangudutinya alam Amerik kita di partikian amang berua deh
Oh, lo. Kami mengucapkan terima kasih atas semua yang dilaksanakan mulai dari awal sampai akhir. Semuanya adalah karena ada Tuhan kita dapat berkumpul bersama di sini. Jadi pada kesempatan ini juga kami memberikan ulos Nagajang untuk kebersamaan Lai, kesejahteraan Lai dan Inang, sehingga semuanya benar-benar lancar, anak-anak kita dapat kesejahteraan di hari selanjutnya. Dan dari tadi kita menikmati lagu-lagu yang sedih terus, ya. Band saya minta lagu yang gembira sedikit. Nggak ada ya? Lagu Anak Medan. Agak gembira sedikit.
mate Nama napasahaton jalo elanami simatupang. Boru nami boru nababan. napasahaton namata timbul marpaung boru ni rajai malio banti. Ya ini tuh dipanggil. Nyonya Siburian. Pasal tamu matulang. Hulangi hami napasahaton AKP Purnawirawan Rizal Marpaung. Boru ni rajai boru Siburian. Jadi mulai tema ipasat kami, mulai tema tutuata, mulai tema tuhita sude alana mardalan ulanon. On adong ulos sutiapa, ulos nahapal si gajah gerapu. Saya dari Batama namun dongan hita di perjalanan hidup tak boleh ate. Musik. Sada majo pasar rajai ulos pargonggom tuh bunga. Nauli emang bro. Rajai. Opung. Ulos pargonggom mate. Halasan. Napasahaton suhut. Suhut bolon. Ontu opung ni helata. Ido na de. Tu opung ni helata de. Oh lo tulang. Oh lo berarti suhut. Nah tua-tua nami opu halasa boru. Majalo ulos pargonggom. Dongani hamu. Suhu nami. Ame a caroma, da bola
Naboru. Besok kami naik pasaton ulos. Tungi malas niroamu ate Naboru. Segajang mau murmu, godak mau pu. Satu marnono, satu marnini, satu marnono. Lasiar aku boy pajupak kita di Sadarion di Parbogas ni Paupum. Ima si Michael si halasan nababan dot boru nami si Dena. Tangyang nami tuhamu Naboru. Segajang mau murmu. Satu marnini, satu marnono. Asa boy bereng-bereng ommo ninim sian akap hukum sude. Ade kajang mamurnya. Jala sehat terus. Ayo kita musik. Musik. Musik, musik. Tumbao bumi, la bondad hasta mima. Tumbao bumi, nos dirá iko, nako tuan lai, yang marimba hombi, tumbao bumi. Dime oporo, tumbao bumi. Putu sikola asada luini Tumolo markagia asa ulau Ilo morami tupau kumi Opu, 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 opu Suduroi di pargolu onami Orang piaku Ujumi aku Putu sikola asada luini Tumolo markagia asa ulau Ilo morami tumbao bumi Opu, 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 opu Junior mo siya tulang. Olo mangburu. Pasata mo masahalito lu raja nami. Hasatanna ulos todo asada nama Jalo Bernas Nababan SA natta baru pangaribuan.
ulos to dua na mewakili o puparjaji amata hana baban inata boru simamora, ulos to tolu na mewakili o pupadua na majalo amata situa M na baban inata boru lubatoruan. Tujolom mahamu. Bernas na ulos na parjolo amata na pasahaton amata Jackson Marpaong boru ni Rajai Bolugultom. Na paduahon na pasahaton Kombes Tigor Marpaong boru ni Rajai boru Sianipar. Na patuluhon na pasahaton na mata Sopar Marpaong boru ni Rajai boru Lumbar Raja. Na parjolo amata Bernas na baban inata boru pangaribuan. Na paduahon hana baban inata boru Simamora. Na patuluhon situa M na baban inata boru Lubatoruan. Enggak, yang dua, yang Jackson ini ganti. Ya, yang pertama Sopar, yang kedua siapa nih Farel? Udah berdiri. Nanti. Ini Kombes, si Rizal ganti Kombes, Tigor. Oke. Nah, Jackson. Oke. Jadi Elekta Rodo. Lai Elekta Adong dong. Dia dua, dia dua lai. Amata Elekta Dari luar Nababan dong. boru si Hotang. Leku Elekta Nababan. Mauliate ma na pasahaton hulangi hami na parjolo amat taso par marpaong boru ni Rajai bulu rumbat raja. Na paduahon na pasahaton Opu Gabriel Marpaong boru ni Rajai Nababan. Na patuluhon amanami Insinyur Bonar Marpaong boru ni Rajai Lumbar Raja. Isom mah mulai, isom. Isom mau lihat mak tulak pertikih ke bahasa Tami. Perjolo Sopar, na paduahon Opu Gardiel. Kombes Bonar dah nggak kan? Oh, dah Kombes Tigor dah nggak kan? Dah nggak beda. Salah. Dah nggak beda Kombes Tigor. Belum kan? Sopar. Ya. Oke, hatung isi maju. Opu Gabriel. Opu Gabriel. Iya. Kombes Tigor sekarang. Enggak. Kombes Tigor nanti. Oh nanti. Benar. Jadi pasah tamu mah tolu. Ngapas biade. Arisoro rohami na pasatan ulos tuhamu. Sa paturuan lasiro nami apraitikyon. Pagiduan nami tuhamu. Saya didongan itu atam hamu di bagasan pergulamu si kanupari. Eleo lastiroha. Asa sama dokan di pasan itu tua. Ador halukka mapatogu-togu lobu. Ador hatiti patogu-togu horbo. Nang naksaud na tua mau perirpopu. Satu nomor ini Marnono. Emes tabatua perliko bersiboro. Amat terbatana bertua sahur sebata dibuli paroro. Asas jolu saat ditiur di matahari. Sama mulai bangun di Tuhan garu pari. Matutu. Bosek. Jali. Museo tulang tu ibotona rok ibotona mangulahi hasahatanna parlidungan lubatoruan SE inatta boru saragi masih atur kamu mau lihatnya mau merustok kenjo masih pahas aja napa sahaton
Setabi bajo akar raja bulun. Datulang rajai raja nababan suang songoni datulang merpau. Takasdo hasahatan ni uluson inong nami iboto na mangulay dak kami dobe. Jala kebetulan boyro hupat orang ison on nama na mangulu sian pitu halak na sa pusok. Alay kebetulan di baga sa parsahito do noaingon. Molo so sa alaw na akaraja ulun paparan ni day nangon simanalu amang udakku dangadong nabuhi ro tu ulaw na balga di tikyon. Alay pos maroha marhite basa-basa nito hatta sayak kaparsauliam ma naro tu nasida. Jadi sialari mangiro mau tu hamu akaraja nami datulang nababan suang songoni tulang merpaung asa huju-huju akka perwakilan sian poparan niya kana beruku na boruni laiku na pangulian akon manang iboto ni mangulakku iboto himangulahi ni tulakku na barahasohota na abalatikyon. Jadi hupangiro matuson sardion poparan ni inang tua siakangan sardion tusam mahomang son na pasahato na non berse asa tua manami kombestigo barpau boru ni rajai boru si anipar sardion laos roma muse arong iso do bakura opung isigil be doli do takang boru iso mo ba ngapola roho sakuta alay urutan nomor 2 mau tabu urutan ya kainong tay rodo ang gini bay daw, kolak koro. Atau lima, ada pola ba? Hamu nomor 2. Di somanggiku si Gunawa Siregar, imano siya kangan, imano siya kaya sama. Dia akang boru dia. Gak dia wakang. Satu kita akatulang, satabi dah, mas satabi. Isamaho. Gak dia like kusilitonga. Si Teresia, taring-taring inang gudak kusyapuran. Kan dia si Teresia. Dia ho itu. Teresia. Ay nang nung kokor kini. Dia ibotok ku si Teresia, baru menulang. Ay sobe hurasa wakil lah ate. Isom mawakil las bagurak ko nung do na may wakili doon isinak doon tau napolo hamun ay mawakili hamun sada jadi song ni mahurasa tu Raja Merbau serero ulus si pasahatom muna iro akajajita do tudatulang alaya laki betulan arong do 5 inukku nomor 3 doon. Saya damai di baga sa parsahito do noang di kota Medan. On naman na mangulu sebenarnya di Asia nganon. Ungalawi sudi pitu halahon na sa pusok do akatulakku nungalawi tumopo Tuhan na. Alayang wak na tulakku say penggeng saur batua ma paido-idon nabi sa luhut na. Lao songonido di hamu sa luhut na laiku. Molo tung hupajongjong pedison hami paparan ni na burumuna asa takas dotong ibere kamu kasisi nami kale omba sisi nami na ho parsiru padu behami asa to katikina nang rotong le bui hami mangihut masih pay huti-hutak kita tu kanauli na ringgani haruan jadi mau tung songono pehubahan ni carana songono petuduh paparan ni na burumuna siakangan alayang gosipa itu ngarang-arang iso saunari iman simanalu oppu Simon alayang gua hasan dah hasatan ulusian dong tetak do tu na burumuna si nomor 3 holam mewakili mahami yakale dah satabi makale anggulusi pasahton namiran do tumiran ay mangulu do pe na burumuna si nomor 3 iboto mangulih ini leku jadi mau lihat malay di pertikian dong ipasahat tamu tu hami ason nagabi gililing nih pertikiak ku pasahat batu hamu pasahat tamu ma alay sorpi ma bek kamu ay pasahaton nami do nan dong tumiran. Mau lihat ya, Mak? Sorfi, Mak. Musik.
Tahu duti mamuse tulang? Oh, lo bang buru. Pasat tahu mamuse tolu dua linai nama tulang perpudian non punguani. Naparjolo ulos tu boru bere ibe bere nama jalo laenami amang boru nami esya turi boru nababan ulos tu poparani sadar nagodang nama jalo wakil bupati hubahas kandidat doktor oloan paniaran nababan SHMH boru sibolon ulos tu poparani tuas si rumonggur nama jalo hahanami penababan inatta boru si merakir. Napasahaton naparjolo ima amatta insinyur bonar marpaung boru ni rajai lumbar raja. Ulos napadawahon napasahaton ima amatta insinyur ganda marpaung boru ni rajai boru lumbat tobing. Napatuluhon ima amatta alboin marpaung boru ni rajai boru tambunan. Dusipulon kita pengurus ni penguat Jabodetabek asa mangarari kita. Naparjolo amatta insinyur bona marpaung napadahon insinyur ganda marpaung napatuluhon amatta alboin marpaung. Ima napasahaton ulos tulu. Bonar. Pasat tamu mak. Dihamu poparani naburu nami Raja Nababan. Jadi siap kami Raja Marpaung lau pasaton ulus si torop rabu ulus nahapal si bainlas daging dohot ulus si palas roha manoengon. Jadi tuk songonope nawu pasat tami palas marohamuna tuhatama nama nabai pasu-pasuna. Saat nisulu masahat tubotean u pasat taima ulusot tuhamu saya sak meta tu panggabian saat tu para orasan. Musik. Sarana nama tulang omma ulos na parpuri tupunguan ni borsa mangatasi na baban boru bere sa Jabodetabek. Asa pinasaha ma tu opunguluan na baban boru si Mamora didampingi ak kapengurus. Dongani hamu ak kapengurus nami. Ramahita tujolon. Napasahaton ima punguan ni marpaung sa Jabodetabek dohot sa Indonesia upasahat kami ma tuna tua-tua nami Profesor Doktor Mangasi Alion Marpaung doho boru ni rajai boru panjaitan. Sudah mahita pengurus ni Jabodetabek doho Marpaung sa Indonesia lau mendongani amatta profesori pasahaton ulos. Jo wakai natta tong inatta soripada boru tong doho sa Persipait, rak mahita. Dongani amu amat tak ketua, amat talboin, rak mahita. Dok baru pengguri ini dia dulu. Jadi sudah mahita, tabereng torot inasida amang borutta, sudah mahita mangudurhon amatta profesori dohot inang boru panjaitan. Rak mahita tadongani ma profesori.
Do inat tasori pada, rok mahita, saluhutna. Ayo, jong mahita. Beta, ayo. Ayo, kita dongani. Beta, sama mahita. Beta, kita jong. Jadi, melihat dihita, sudah kok paran ni Raja Marpau, dot paniara, tujulok kita. So mahita, beta. Satu los tu amang boruta namaba. Tu punguan na, nasida. Jolo mahita, jolo. Sama borusia. Jadi buah amang boru, nga merasa diamu, siapa mu ate? Ima, dihamu amang boru nami Raja Nababan. Isok kami sian hula-hula muna Marpau. Di hari nauli di bulan Darengganon, ima namar punguhita di hari naulion, di parnako ni matani arion. Ima marpikas mai naboru nami gabi parumai muna, anak muna gabi helanami. Ilas nirohata ditong di sadarion, podo Rengganu lauta tabaen. Alani gogomuna mai, dos nirohamuna, hamu amang boru nami Nababan. Songoni nak dihami hula-hula muna Marpau. Jadi sudah do hamu lo senami. Alai ano kesehatan na tu pengurusima. Ai pengurus akasi loja-loja don. Pasai di pasu-pasu tu hama. Liliam maka gogo tu hamu asabo kita musai mangulawan akan nalo bisano. Gudang maka boru Marpau nauli. Jadi saya boy ma kamu anak pemuna anak muna Nababan tok tu boru Marpau asabo kita musai di bagasan nalas ni roha markas. Amin. Jadi di son pasaton nami ma ulus nahapal. Ulus nalas asalas-las marohamuna tu juluanon lau mangiring-iring ak kapino parta. Ulus si gajang rapu asal las gajang matong murmuna aka pairing-iring aka yana kota tu juluanon. Tuhan mana masuk-masuk studina. Jadi Tuhanmu permusit nami. Baik kamu sonak malalai. Baik kamu sonak malalai. Do pia mangende hunak timbo baik kamu. Raja ni hula-hula nami punguan Raja Marpaung napasahat ton ulos nagajang tuhami Raja ni pamurumu Raja Nababan sahak matang yang munai tulang tuhami saluhuna asa dapot somadok ina tua-tua ti komai giring-gir bulungai rata-rata hatana uli hatana dinggan na pinasa muna Raja nami napasahut temma mata na martua di bata oras matula so ni mari ita paparin yo puta borsa mata si Nababan molo tu kami pihasatan ni ulos tahun sudero hita paparin yo puta na dapat ulos tarlu mobi pasu-pasu siatang yang Raja ni ula-ulata. Horas mari hita saluhuna. Horas.
Jadi tulang Raja Bolon. Nauli amang baru. Nung taruli hami di akka ulos herbang. Nauk pinasahak muna mo liate ma Raja nami. Asatun magsego las ni roha di hami sudah paparan nyo punami borsa mengatasi nababan. Boru doho bere nami takasma di pasaha rajai ulos tinonu sadari. Mau lihat ma amang baru. Pasaton ma ulos na tinunuhon sadari. Sudedo hamu Sian parburu marpau tu parana nababan. Pasaton nami ma ulos tinonu sadari. Mangarade ma hamu amang baru. Roma hami lau pasahaton. Nauli tulang. Jongjong mahita. Musik. Saat di sonulos tinonu sadari kajang memuri rajai las manang rohanami. So ni mari hita paparin nyo puta borsak mengatasi naban. Boru roh bere. Di sota jalo do ulos tinonu sadari. Hok mahita di hudulata sahak mayan non tuha sahatanna. Mau lihat mak? Jadi tulang Raja Bolon. Oh, nauli amang baru. Tang nawar na bosak kami mangido tu rajai dia katangi yang doh pasu-pasu. Ati tu ngarong raja nami si pasahatom muna. Tuana doh parumain nami perbueni holong dalam muna martangiang partikian aku basatami itu raja. Mau lihat amang baru. Takas do yang gohami akan tulang muna kapartodon do di Porsea. Jadi mari copet tong do pasahaton nami ulos tu hela nami dohot buru nami. Kupaki kami maju pertikian ate amang baru asa masih aturak kami tu urutan ni napasahat ulos ate amang baru. Nauli raja nami. Songoni ma dihita suhud. Penganten asa turun dihamuna suhud. Penganten taatur ma isomma hita pasahaton holokta tu helatta doho borutta. Wah dihita suhudon. Opu Gabriel. Susunan ni namang alien ulos. Atur ma pinasahat ma tu Opu Gabriel. Dita hasuton Raja Sipait Buru Bere. Tuson maita omma obas no matikina napasahaton ulos kita tu burta helata do sikat ni ulos. Tujuan maita kita hasuton name hudul be sahatop hasuton. Tusan maita sudah. Sudah kau persepet.
parani Marpaung Raja Sipait. Asa harir manita sudeson. Na pasatong ulos kita tu pengantin. Parjolo mauliata mata pasatu tuamat tamat tabara siroha jala perdengan basai di siala asia tong rohana madungan hita di lota sedarion suaksoni mana kami son hari rorison unguan Marpaung Raja Sipait boru dohok bere. Jadi rombongan nami son nanek pasato lasnya roha nami roha tuhamu ala sadarion diari nauri bulan dari ganon dilo tuhatar dihamu akas lasnya roha mauliata mari tuhata pinuji magwara lam martaba masam ni tuhata ala na tapuji imana diaka pangiduata jadi di son ne pasato ulos roha tuhamu silo nami tuhamu ya secara singkat ya. Semoga Tuhan menyertai kalian di dalam membina rumah tangga. Kalian harus manjang berpikir, melihat ke depan. Kami berharap semoga kalian menjadi rumah tangga yang baik. Rumah tangga yang dikaruniai Tuhan, anak, laki-laki maupun perempuan. Jadi, kalau kami menyampaikan ulos di sini, tidak lepas dari upasa. Itu satu paket. Tapi yang penting bahwa bukan semata-mata karena ulos ini, tapi dari kata-kata kami. Di sini hadir juga semua abang mudanya, abang tuanya di sini ya. Termasuk rombongan Marpaung dari Jabodetabek ini. Tapi khususnya Marpaung Gopar Sipait. Jadi ada upasa orang tua. Yang ini nanti ditanyalah sama orang tua ya. Dikijang gua rirang ditoru panggonggonan. Badanmu manasora sirang todimu marsi gom-goman. Bintang mana rumiris. Tua pundal sumorok. Toho di rendang di bulan. Anak petong diris jamu. Boru petok torop. Jala siolo Tuhan. Niusung mapalaka turubas si porotan. Tu siang mga lakas ay labota pasamutan. Asa-asa di soluma, satu tigaras. Saat tamu dalam mangulu, saat gabe jala horas. Jadi pas satu ulos, pas sampai tu hujur. Dua lagi. Ya, melatih. Selamat berbahagia buruku Dina dan Helaku Michael. Jadilah kalian keluarga yang menjadi panutan baik di tengah Nababan maupun di Marpaung. Dina ini adalah boru hasian. Kalau kita lihat video di sana,
Betapa dekatnya saya ke Deina, ya, mana videonya tadi? Sejak kecil kami gendong-gendong, ya. Ingat ya waktu masih kecil, Deina ini adalah boru hasian dari bapaknya. Jadi dia mencari pengganti bapaknya. Jadilah rela kami, Michael bisa menjadikan pengganti bapaknya. Itu lihat, aduh kangen saya lihat videonya itu. Betapa dekatnya hubungan saya dengan Deina ini. Tuh, ya Deina ya, kau pun jadilah istri yang setia kepada suami, menjadi keluarga bahagia. Semoga kalian bahagia sampai di hari tua, punya anak, punya boru, punya pahopu ya, panjang umur ya. Itu doa udah sama kalian berdua. Terima kasih. Baik musik. Borumu ya, rata-rata semuanya saya percaya dan yakin takut sama Tuhan dan setia sama suami. Benar-benar setia ya. Saya udah 45 tahun berumah tangga, jadi benar-benar saya pastikan bahwa kami setia sama suami. Deina Michael itu anak satu-satunya mamahnya ya. Mana Eda? Nah, satu-satunya anaknya mama. Sekarang anak mama ada 2. Jadi 2 ya. Jangan jadi tidak ada ya sayang ya. Ya, itu dalam sekali. Anak mama jangan sampai menjadi tidak ada. Harusnya 1 menjadi 2 ya. Oke, terima kasih sayang, panjang umur dan berbahagia. Cepat punya nomor. Dan Boruna Asia TV. Asia TV yang tinggi. Yon na Boruna Asia Bandung. Papua Barat. Boruna siap Bandung. Alain main tugas di Medan. Sian Depok. Omongnya kayak Parlopes nakin. On Edana Boruna Baban. Ibu Tony Irjen Pol Tornagogo Nababan Om Maibana. Surta Nababan Siam Medan. On Paribanna Sian Bekasi. Paribanna Sian Bekasi. Edana Sian Tebing Tinggi. Bapak Udana Sian Jakarta. Sian Cakung.
Bapak Udana Sian Palmera, Jakarta Pusat. Bapak Udana Sian Jakarta Pusat, Palmera. Aison, Nyon adong ulos sian opungna di Tarutung. Adong opungna sada di Tarutung. Naik pasaton ulos tukau puna. Sasadaon nama tinggal lopunga. Jadi di pasat ulos tu anak kena pasama. Jalan nyoma Bapak Udana na tinggal di Cakung. Namboruna Siam Medan. Namboruna Sian Rawamangun. Paribanda Sian Rawamangun. Boruna Sian Pondok Labu. Naboruna Sian Bekasi. Bapak Udana Sian Papua. Bapak Juana Sian Pasar Minggu. Bapak Udana Sian Pondok Labu. Bapak Udana Sian Bekasi. Inang Udana Sian Tanjung Priok. Inang Udana Sian Gudang Peluru. Inang Udana Sian Pejambon. Nyon Ibotona Sian Kalisari. Ibotona Sian Pasar Minggu. Ibotona Sian Tanjung Priok. Nyon Inang Udana Sian Cibubur. Nyon Ibotona Sian Cibubur. Edana Ibotona Sian Jatiwaringin. Ibotona Sian Cibubur. Ibotona Sian Tangerang. Ibotona Sian Jakarta Pusat. Nak Boruna Sian Pondok Labu. Nak Boruna Sian Depok. Nak Boruna Sian Cibubur. Paribanda Sian Cempaka Putih. Naboruna Sian Bekasi. Naboruna Sian Bekasi. Halo. Dari mana? Dari mana?
Maboruna sian Cikarang, Ibotona sian Jatiwaringin, Paribanda sian Jatiwarna, Paribanda sian Bekasi, Namboruna sian Gunung Putri, Paribanda sian Bekasi. Jadi, oke, songan mak, mulai deh. Jadi kami datang dari Punguan Marpaung Raja Sipait. Inilah ulus punguan kita ya. Punguan Raja Sipait Parupuon. Raja Sipait Marpaung. Sejabodetabek. Ya. Kayak Nababat kan Marupupu juga. Jadi si Dena juga Marpaung Raja Sipait. Nah ya. Tahu dia. Jadi inilah ulus dari Punguan. Karena kami ikut senang juga ya. Itu Muli sama Laena Baban. Pesan saya sama kalian berdua ya. Hormatilah orang tua dan takutlah akan Tuhan. Kenapa saya sebut begitu? Karena sewaktu-waktu nanti kamu di masa depan menjadi orang sukses. Karena itu tetap hormat sama orang tua, walaupun orang tua itu sudah sakit atau susah berjalan, tetapi hormatlah terus. Karena itu yang mendoakan dari mulai kecil sampai kamu besar, sampai dewasa, sampai sukses itu orang tua yang berdoa. Jadi hormatilah orang tua dan takutlah akan Tuhan. Jadi kami mau pasat ulus, nidagur homma, doba, tutup ini tapian. Manak tu dia pehamu mangalakka, saya dapok mah parsaulian. Saat ini sulu mah, satu botean, upasat taima ulosot tuhamu, saya sak maman notu panggabian, satu parhorasan. Par musik kami, baik kau mah na hobar tu, nek pasaton ulat kami, baik kau mah na hobar tu sih. Gustavo, tuo baringon mandai lingorando, que es la cuna, botón tomo, sinto volgo arna, sinto volamo, hambalana la cuna ramo, salparo y tu amorando, aquí a ver cantina va per mazzato, ma sinto volamo, a donde te cuna llega Gustavo. Daina dan Hela kami Nababan. Pada kesempatan ini saya selaku teman-teman baik dari almarhum Papa yang betul-betul merasa teronjor perasaan saya ingin mengulusi karena kebaikan Papa. Dan Mama saya kenal juga, tapi mungkin beliau lupa ke saya. Jadi kebetulan kami ini adalah teman-teman daripada Papa, ingin menyampaikan ini. Semoga pemberian lambang cinta kasih dari kami melalui ulos ini, sehingga bisa membuat Ito dan Hela kami menjalani rumah tangga yang baik.
Semoga cepat mendapat momongan dan Tuhan selalu menolong. Terima kasih. Buka. Sekalian. Puji syukur kepada Tuhan kita Yesus Kristus karena acara pemberkatan dan acara adat dari guru kami Hasian, Dena, dan hela kami Mikael Nababan boleh berjalan dengan baik. Kebahagiaan kalian tentu juga menjadi kebahagiaan kami. Semua kami di sini mewakilin dari pengurus Punguan Poparan Raja Marpaung dan Borunya Indonesia Marboni. Saya sebagai sekjen, di sini juga ada wakil ketua umum, ya beberapa orang dan anggota berdiri di sini menyampaikan ulos. Kalau tadi banyak bahasa Batak, saya pakai bahasa Indonesia aja supaya langsung bisa dipahamin. Ya, ulos ini tentu sebagai tanda kasih kami kepada kalian berdua. Ya, jadilah rasa kebanggaan kami dan kasih kami kepada kalian berdua sebagai pengantin baru. Tentu doa kami, semoga kalian berdua dalam membuka rumah tangga yang baru selalu diberkati Tuhan. Tentu sudah banyak kata-kata wejangan, sudah ada khotbah dari pendeta. Biarlah semua itu yang menjadi bekal hidup kalian di dalam menempuh rumah tangga di hari akan datang. Semoga kalian selalu diberkati Tuhan, cepat-cepat punya anak, ya, dan rumah tangga kalian selalu berbahagia. Dengan kami berikan ulos ini, maka sejak sekarang kalian sudah resmi menjadi anggota dari keluarga besar Punguan Poparan Raja Marpaung dan Boru Indonesia di wilayah Jabodetabek. Inilah ulos sebagai tanda kasih kami kepada kalian berdua, dan ulos ini kalau bisa jangan hanya disimpan aja Denny, dipakai sekali-sekali kalau ada acara Marpaung maupun ada acara Nababan. Ya, biarlah melalui ulos ini menandakan kasih kami yang selalu menyertai kalian. Tuhan memberkati. Kami tambahkan sedikit kepada hela kami. Kalau ditanya, baru ini pertama ada logonya Marbodis Indonesia. Kepada hela kami, Nababan dan Boru kami ya, ini yang pertama yang ada logonya. Jadi senanglah. Dan nanti kalau kami pun ikut nanti didukung Marboni Indonesia. Tadi banyak WA selamat bahagia buat hela dan Boru kami. Berikutnya di sini kami kalau banyak Marpaung ada kok. Biarlah nanti hela kami, Boru kami yang beli apa kadonya, iya kan? Jadi di sini ada juga ini dari kami tanda kasih dari Bapak Udam amat tuang popungmu hula-hula mate helada. Jadi hamu manuhuran non. Apa yang mau dibeli ini jadi de kami. Jadi sak-sak ni solo masahat tu berteam. Nunga sahat ulat ton di bagasan nasniroha. Saya sahat matu panggabian, sahat matu marorasan. Amang para musik nami. Dong mabek kamu jolo, sonak malelai mabek kamu. Ini ya, kalian yang beli ya. Yang penting antara aku dan kau
di hita saluhu na peparan ni oputta Raja Marpaung. Nungat hapasahat ulos pargueni holokta tuhelatta doho borutta. Ala nunga sipul siak kita saluhukna na marharangi peparan ni Raja Marpaung. Saunari tuhamuna na hormati hami hula-hula nami dohot tulang nami. Hula-hula raja silain, hula-hula raja silain, tulang raja silain, bona tulang raja silain, tulang rorobot raja pangaribuan, hula-hula na Martino Dohon, raja Matondang, raja silain, hula-hula anak Manjai, raja Sinaga, raja Lumbat Toruan, raja Takka Sian Huta Menado, raja Dami, raja Bolon, dia partikian Naulion, upasata kami matuhamu. Atik adong parguni holong na naik pasoto muna tu ebebere munai. Jalala si somma pasatamu hata gabe hata pasu. Molo urutan na hula-hula nami ma na mga turhon. Partikian na ulion upasat nami matumu. Boru nami. Boru nami. Boru nami. Bona tulang, peti tidak. Sonari patakason nami ma horong ni hula-hula dohot tulang. Hula-hula silain, sian huta silain. Tulang silain, sian huta silain. Bona tulang Matondang, sian huta na romonda. Tulang rorobot, pangaribuan, sian tulang gasaribu. Hula-hula na Martino Dohon. Raja Matondang, sian huta Samosir. Raja silain, sian huta silain. Raja Simanukali, sian huta Tarutung. Raja Malembati, sian huta Palu. Raja Gultob sian huta Tarutuk. Tarsongoni mau tulang. Babolo pengadong nasala mangidom apa mi. Tuhami tulang nami. Maulate mediamu amang boru keluarga besar Marpaung ditiki na pinasa mutu amin yang pasaton ulos do hata pasu-pasu tu ibebere nami dihita horong hula-hula do horong itulang asa humatop unak pola hukuarete itu na singkat-singkat na ima mangarade bahamu hula-hula ni anak Majai Raja Sinaga Raja Sihobing do Raja Takka tujolom mau nukonya non mengarani mana muse hula-hula ini nama hamarangi Raja Sinaga Raja Sihobing Raja Takka Raja untuk Takka setorma tuh kijang itu. Nah, dia nomor 2 aku yang butuh mbak. Imat dah. Orang butuhnya. Orang butuh. Dia Raja Takka. Bisa lo mau? Bisa. Raja Takka, ya. Duksayon mengarah di non Raja Sihobing. Raja Sihobing dia. Raja Sihobing. Ah, Nuksidi. Nuksidi untuk kalai.
Leon Tulang. Ya. Ya. Puji Tuhan, haleluya ya. Kita diberikan kesehatan dan waktu yang baik di hari ini. Kita bisa hadir di sini bersama-sama kita menyaksikan kebahagiaan kalian ya. Saya mewakili keluarga Tangka sangat berbahagia sekali bisa hadir di sini menyaksikan acara paradaton kalian ya, Deina dan Michael. Jadi saya di sini, saya marga Lumban Raja ya. Ini istriku Boru Tangka, Raja Sinaga. kakak kandungnya mamanya Arga ya, istrinya Sandy Marpaung. Jadi di sini saya juga bersama tulangmu ya, Laiku Yayaski Tangka dan istrinya Elfrida Boru Marbun ya. Jadi memang kami memang di Jakarta ini banyak yang berkeluarga dengan orang Batak ya. Begitulah ya. Jadi kepada Boru bere kami ya, Deina ya, selamat berbahagia. Semoga rumah tanggamu langgeng, panjang umur kalian, begitu juga dengan rumah tangga kalian ya. Dikaruniai anak dan cucu bagi kedua orang tua kalian. Dan kepada Michael, kami titipkan Boru bere kami ini ya kepadamu. Bahagiakanlah dia ya. Dan kami percaya engkau sebagai kapten di dalam bahteramu, engkaulah akan memimpin dan menjaga Boru kami ini ya. Ada tambahan lagi? Jadi songoni mahatasian hami hula-hula Tangka. Jadi amang permusik nami alanai mangulusi hami bayan hamuma ende diru-diru ninau ya, dari Black Brothers Papua. Oke, mainkan. Diru-diru. Laido ito nami mauliate marigo konduk jujumu tuhami hula-hula anak manjai si hombing maselas dorohan nami songonima nian suak songonima hamu manjalo haroro nami sai ganjang mau murmuna daripada obar sahitan andor halupang mena togu-togu ni lombu, andor hati ti togu-togu ni horbo. Leleng mau mangolu, sahak tu saur matua, patogu-togu pahopu sahak tu marnini, sahak tu namarnono. Sahak tu to solu, sahak tu botea tiga ras. Leleng mau mangolu, diramoti Tuhan, jala horat coras. Buat kedua pengantin, kami hula-hula anak manjai si hombing, kami ini hula-hulanya Anggo. Ada mertuanya di sini, kemudian kami semua ini kakak adik, keluarga dekat. Kakak adik dan Ito. Kami turut berbahagia atas pernikahan Deina dan Michael. Anak Majai Gultub.
kami ucapkan selamat berbahagia, selamat membangun rumah tangga baru. Kami akan menyampaikan ulos dengan diiringi doa kami, kiranya bere kami berdua selalu diberikan kesehatan, saling kasih mengasihi, saling setia, dan terlebih lagi Tuhan akan memberikan sukacita yang lebih besar lagi di kemudian hari. Jadi kami akan berikan ulos, terimalah dengan sukacita. Musik. Dihita hula-hula nama Ramaranggi. Matodang dok Raja Gultum. Horas madihamu amang borunami Raja Marpaung. Dihamu amang borunami. Mamereng tikki hita. Sali masuk dohami hula-hula nama Ranggi. Raja Matodang dok Gultum. Sali masuk dohami muse hula-hula nama Maranggi Raja Matodang dok Bonatulang Raja Matodang. Bonatulang amang boru Raja Matodang do molotung pedong Bonatulang do silain salimang gorau kamotong di Matodangi Bonatulang namanggulak do hela nami Cimarpaung bapak ni siangga tuhami hami mah hula-hula Maranggi jadi songani mah boru buah-buah kami sonari saat dihita parjolo pasak tudahang dihamu hula Maranggi Raja Gultum, Bohamang, Sadahata Hita, upasa majo tudah hang Bonatulang. Jadi melatih madi itu hatta, melatih di tasaluk natar lebih di amang borunami Raja Marpaung. Tabusi itu hatta di barisan tikion ala di lerdo petutu tiki di hitana denggan jalan mau di untuk tikion. Di sodo hami Bonatulang rak dohot hula-hula nama Ramaranggi Raja Matodang alasada dohami jadi rak masuk dohami di sodo helanami oposisor itu teh bereku dohot borunami boru silain tekas do buah-buah munatul kami ini itu jala di sodo kami jong-jong nuaing Bonatulang muna dohot hula-hula nama Ramaranggi mulate madi itu atas lain jala di tikion di goko do jojo muna rodo kami itu pasahaton lasni rohanami di naung sohot maupun nami di son saya itu hatang mana mangaruhnya sida sebagai keluarganya baru jala diramuti Tuhan. Jadi tu
boruk dohot bere oposisi jordi terlebih di bagasa persaitu kamu baritikon tuhata mana mangaleon napa balupon sahi capa matang muna anggiat tumjulo narion ipasa muna anggiat mah didongani Tuhan songoni nang burson mama angga tuhata mana mangaromoti ya jadi dohon mato muna tutu ador halupang main na patugudo lobu ador titima patugudo horbo buat Tuhan benar di lapo gabiri saya itu mamuno aruma gajang muna mbah toku pahopu lohoni nang ini manono untuk pengantin kami berbahagia dapat menghadiri pada saat ini kiranya menjadi keluarga yang baru, berbahagia, kiranya Tuhan memberikan keberkahan untuk ke depan. Tuhan memberkati kalian, keluarga kalian. Jadi inilah kami keluarga dari hula-hula dari opungnya Bapak sebenarnya. Dan hula-hula dari Uda. Ya, ada di sini. Dari keluarga Matondang satu kami makanya kan sekali dengan Matondang bersama jadi donom matuhamuna ari yang menadikijak perngonggo membadi toru badamuna manosastirang todemuna masih gonggoman tua lah namamu tua sekoru di bawah tua tua anak mamu tua bor tujuan deron dongamuna sari matua sahab mendasul saat utean dengan ngasah 10 tahun di bagasan turun alas niroha tuhat teman mangaleo di hamuna bason songoninang disudi keluarga Marpaung dohot keluarga Nababan jadi songoniman we taban yang kiku mulai tema dihahang sama bona tulang hamisian hula-hula ni marang-maranggi. Di hamuak tamang boru nami, lasrohan nami sadaro namang boru. Di ulota tung soni maulina mardala deng gadok sangap. Naking pehatan idang iso madok hami dorong bona tulang. Huida hami dorong sinitahimuna rohamuna kamang boru nami. Tangyang nami tong di hamu amang boru nami Raja Marpaung. Sesahak makau lisak derengga Tuhamu seluk nak kamang boru nami. Dapat mesona tua balitang mapagabe tu modal hosita doan. Arimu matong ngamang boru nami Raja Marpaung gabe. Kalau hidah hami hamu dengar masih poluluan. Dia kanak ni amporukku. Opung ni si Jorri. Las rohanami amang bagas sadarion. Mana te ilung nami amang naking duku berek kami ho. Mangulusi isong jokko amang ala netong tangyang datong gotong kanami tamat tadi bata ditabay may di huamang hahi pason lemar gugu mahuamang lem tu sehat na mahamang sadaro hamyak kaulah-ulah maraja matodang mabuak kamu di tangyang nami asa totok ko di dongan ni Marta de Bata. Terlumo mi di boru nami. Margogo maho ito. Margogo maho boru paurus-urus nokela nami. So ni nangak kapawak ko nami. Ingok da ito. Gumos do tangyang nami to Marta de Bata asa totok kamu di dongan. Nang salu na di hamak ka ng inaburok. Sada mahata nami to hamuna. Ador hadukan na tong tugu tugu di lobu. Pini utali pasat tong bet tugu tugu di hormona mok. Benggeng sarma dua motong leleng mangolu. Satu namar nini, satu namar dohodok. Songani mahatakku di hamak kawan. Di ho paupu. Rodo hamak katulang. Pasat tonulus. Ulus na hapala sa hapala tok pasu-pasu ni mata di bata. Ulus na gazang asa gazang umur muna. Ulo si toro rabu, asa toro meribur masuk pinopar di hamuna. Peridian nami dotang yang nami mangi dotang yang tomata de bata. Asa hatop pangatong tibu hamu tubuh anak do boru. Zupang mesok ina tua-tua.
Tubuh lama tong tubuh sikoru di lone perbatua. Tibu amu da dotong tuan anak doh boru dongamuna sorma tua. Sahasa ni sulu satu botian ni tiga ras. Upasatay matong ulo satu beren ami. Asa sa mau tong tu parorasan satu panggabean. Tuk songoni petang nami tikon amatan batama namang kohi pasu-pasuna. Songoni mamang boru dihaw mamang boru nami Raja Marpaung. Menutup petuk perjulhamen nomor henu di sana dengan anon. Pangidon nami tong tempat-tempat totong mahamu di dongani mangulah loto satu nomor saya. Asal nami tong dihaw mamang boru son tua-tua. Tangyang nami tong anggiak matotok kamu di dongani. Songoni mamang boru sak kami bona tulang do hula-hula marangki. Mulai ate magabe jala horas. Permusik nami baik kamu mah edena horas batu siapa. Spesial song buat Boru Marpaung dari Porsea. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku Nora, bila ku jatuh cinta? Ha, ha, ha. Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba Katrin, bilang Katrin ya. Ate itu ada. Opu Jori. Tulangnya si Joni. Bapak si Katrin nitip ulos. Bapak si Katrin nitip ulos ya. Gak ketemu bapak si Katrin, tapi nitip ulos ya. Dari bandari kota Porsea. Aku sangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri untuk menjadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarku dendangkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati. Tanda cinta suciku ini. Horas, horas, horas. Namar-namarang si lain. Tes. Dot bonatu tulang si lain, dot hula-hula si lain. Asa mangaradi ta? Dihamu keluarga besar nilai nami Raja Marpaung. Di Sorrodo hami marnatapak tulang rorobot pangaribuan. Di gokot doho jojomu di otak kamu hami tulang muna. Mau liate mah di pasahat rohanami. Songod dia las ni rohamunai, songni dotong las ni rohanami. Jadi diho ibotokku takas do hubere kami songod dia las ni rohami. Moliate marito hatta. Pangiduan do pita-pita nami di bagasat tangyang. Sailam tu sehat nama ho ito. Asaboy payuti hutommu. Sude paparamon las rohata. Ima si pangiduan tutuhata tujuluan ni arion. Jala sadapok masodong si tua-tua adori halupang ma tugu-tugu ni lobu
ador hartiti tu toguni horbo nang naong sarmadua maho ibotokku do sure anggim do haham satu nomor nini satu nomor nono. Jadi untuk IBBR kami dari Tulang kami mengucapkan selamat berbahagia. Harus diingat apa yang dipersatukan oleh Tuhan tidak bisa diceraikan oleh manusia. Sekarang kalian sudah bersatu. Terima kasih atas undangannya dan sekali lagi selamat berbahagia. Tuhan Yesus memberkati. Sadahop masuk sini tua sahasa ni solo menna sahab matu bortea. Pasahaton nami maulos nagajang ulos na hapal si tolok rabon. Sahab mahamutu banggabian sahab manang tupar horasap. Amak permusik ngami. Naik pasahaton ulos mahami padamang manau bartusi. Molate marihamu amang boru nami, lain nami, keluarga besar Marpaung. Dison rodo hami, sian hula-hula di nama marangi raja silain, tulang raja silain, dohot hula-hula silain. Jadi sisa dakon dak kami natulu. Alai ris dohai mandokok kata sian natuli. Parjolo ma pinasahat tu hula-hula di nama marangi silain. Roma itu jolo pada kata, hula-hula damar-hamarang di raja silain. Sisa dahata mah molate. Jadi pinasa mah tulak silain. Mana tulak silain? Inang muda. Sahalap mandoko kata, ano pa mangulosi? Sekaligus sudah dia mangulosi. Nah, maju. Masa masih tulang? Iya. Nah, Juli nunggu. Tapi saat mau lihat godang tutuhani, alantung dia di pahi pason. Boy merjalan acara mon
Boru hasian dengan denggan. Nang tuhamu sudah kapino parnina boru nami. Saya sehat mahamu selalu na tujuan darion. Dia kena mersai saya sehat mak. Tambah sehat hati amang. Amang nang diho boruku. Ang dope saya naik bereni mbak. Pahupuku naso marsolhot. Bahasa sehat-sehat mau ate. Tujuan darion. Semangat ya boru ya. Songoni mah atas yang nau tuhamu sudah pinoper nina boruku buat kedua mempelai pahupuku na dua. Hadirkanlah Tuhan di tengah-tengah kalian ya ina pahupuku ya, biar sehat kalian berumah tangga, biar dapat momongan cucu, biar mama senang ya pahupuku ya. Nah selamat menempuh hidup baru mah ya, Butima. Ala kebetulan rodo natulanga siasiatar kebetulan tulanga dang boyro ala hurak sehat ina. Pinasama tuang kiboru. Kepada keluarga besar Nababan, begitu juga kepada keluarga besar Marpaung, kami mengucapkan turut berbahagia kepada anak kami Michael dari keluarga Nababan, begitu juga Daina dari keluarga Marpaung. Pada hari ini tadi telah mengantarkan kita semua keluarga, dia naik ke altar yang kudus itu. Mereka menjadi suami istri, mengikatkan janji pernikahan. Dan pada hari ini kita berkumpul di sini untuk acara adat. Jadi kita mengucap syukur semua dengan berjalan dengan baik. Kepada Eda kami, Mama Desi, karena peraturan prokes yang begitu ketat, itonya nggak bisa berangkat Eda. Jadi titip salam dari papinya Tiwi kepada Eda, tambah sehat Eda ya, harus semangat karena mesti ada satu lagi David. Itulah nanti yang menjaga Eda sampai selama-lamanya. Kepada Michael dan Daina, khususnya Daina. Jadilah Daina di keluarga besar Nababan, khususnya terhadap mertua sebagai parumain yang dibanggakan. Karena kita tahu Michael adalah anak tunggal. Jadilah kamu seorang parumain, begitu juga kamu bisa menjadi boru di tengah keluarga mertuamu. Kasihilah ibu mertuamu seperti engkau mengasihi ibumu. Hormatilah bapak mertuamu seperti kau menghormati bapamu. Begitu juga Michael. Kasihilah ibu mertuamu seperti engkau juga mengasihi ibumu. Engkau tahu sekarang Michael bahwa Michael yang ada di Jakarta. Engkau melihat bagaimana mertuamu, ya. Nantulang titip sama Michael, jagalah mertuamu seperti engkau menjaga ibumu yang kau kasihi ya Michael. Titip ya mertuamu. Jadi hanya itu, kiranya rumah tangga kalian harus berlandaskan kasih Kristus supaya kalian berjalan mendapat berkat dari Tuhan. Jadilah kalian dua menjadi satu, ingatlah itu. Landaskan mulai hari ini di dalam rumah tangga itu kasih Yesus Kristus. Pasti kalian akan mendapatkan berkat. Terima kasih. Jadi mulai timah diho itu di sonro hami siat hula-hula silain di gokodo jauh-jauh muna ngada di hami tuk torop sopi gabe hami ala kebetulan na boru-boru silain lagi di rumah duka yang modding di uki. Jadi nggak sebagian nak kiparjolo tu silau. Jadi itu itu tersebut dua anak kima mereka itu songoni di bagaca parsahitan. Pangidok kudo gomos tutu hatai asanggia hato po sehat itu. Dah. Gurang gobe perjuanganmu itu, Pak Posroham tetap berdua kepada Tuhan. Asailen dihoi pas sudah. Adong gobe nei beron serenai nenek si pangulionomu dah. Tenangkan pikiranmu, jangan terlalu banyak dipikirkan. Ya. Jadi
sarsongon na idot nina tua mero honok kutu hoi tonan ador hadi kang mena tu kutu ni lobu ador hadi tu kutu ni horbo nang nak saur matua ma hoi botokku peirigin pahupu sahat tuna marnini sahat tuna marnono ima hata tu itok kudu sude leku kepada kedua pengantin ya jadilah keluarga yang selalu diberkati oleh Tuhan takut akan Tuhan ya. Ingat apa yang dikobahkan oleh pendeta tadi di gereja. Itu hanya peganganmu ya. Itulah pegangan untuk hidup. Ya. Tetap di dalam doa agar selalu diberkati oleh Tuhan. Asa dongonnya nina tua dohonku. Tubuh lak-lak ina tubuh si korung di dolot di Porbatua. Saya tubuh anak mau do tubuh boru asa dongan motong saur matua. Artinya mudah-mudahan cepat kalian dapat momongan anak laki-laki dan anak perempuan. Pinatika kujur menat atau penitapian. Manak tu dia biar mula dua mengaraka. Saya itu sih bentuk kamu tok dapota persaudian. Saat di Solo masa batu botnya tu 3 ras. Menunggu saya atau kalau tadi bagas sadarion. Saya saat mau tu banggabian sama tu barorasan. Anggo ulos si pasaton nami sian hula-hula si lain. Hola 10 sada bulung ngo. Asing ngai. Ulos dan tinodun ni pamareta teroban hide-hide rupiah. Jadi ada raksa mengulos kita perjualan pinasa macam saya itu pengurus. Pengurus istilah do beruna. Pengurus istilah do beruna. Oh, Parbudi Bandung nate. Oke, menau 5. Jadi amak permusik kami, ala dek pasahat lulus kami, baik kamu majo kodang dah obar tu si. Ulos siang, okungmu, okun Naomi, Jatiwaringin. Okun Naomi, Jatiwaringin. Sian tulangmu, amatiwi, siantar. Sian tulangmu, Opu Margaret, siantar. Sianan tulangmu, Bekasi. Ulos sian tulangmu, Amanisara, Cempaka Putih. Sian tulangmu, Amanisilas, Cempaka Putih. Amanisilas, Cempaka Putih. Sian tulangmu, Pondok Gede. Oma ulos sian asada nopuk menatolu. Asal ulos mo sian nopuk menatolu. Persadanin para nopuk ni Raja Gideon.
diangkat jadi anaknya. Aku disayang Tuhan. Sayang, sayang, sayang. Aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anaknya. Aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan padanya. Apabila ia jatuh tak sampai tergerak, sebab Tuhan menopang tangannya. Tangannya, tangannya, sebab Tuhan menopang tangannya. Apabila ia jatuh tak sampai tergerak, sebab Tuhan menopang tangannya. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan padanya. Haleluya. Apabila ia jatuh tak sampai tergetak, sebab Tuhan menopang tangannya. Tangannya, tangannya, sebab Tuhan menopang tangannya. Hei dua teh, songon nasorodo piate. Songon nasorodo piate. Dang roperote, songon nasorodo piate. Tapai ma museda, tapai ma da. Hita nomor dongat tubuh sisa damang hatama ita dot keparan deputa paranga bos ya teh. Dohot Jakarta Selatan, dohot PRSB. Jadi mau lihat mah di tuhata perdengan bahasa na toktong mga leon hai pason, mga leon gugu di hita satu apalatikion. Boy merdalan blauta di bagasan las ni roha. Songoni mah di hamuna pamuruan nami Raja Marpaung. Di son digokon doh jojo muna. Rohami sian punguan keparan Yoputa Raja Silain doh boruna Sejabodetabek laos di sodo sian Jakarta Selatan di son nang sian keparan Yoputa Pernagabosi laho pasahaton perbueni holong nami dina rapmar lasni roha hita dina uksahat saut menjalo pasu-pasu parsaripeon berenami pahopunami marhite naposona di bagas joroi laos tauduti ma doho ulaon pesta ujuk pesta adat apala di tikion mau lihat ma di hamuna rajani pamuruan nami Raja Marpaung songoni nang di hamuna saluhuna na maranggi asa adohonon nami matong songodinok ni situ tua ador haduka ma batogutogu lobo ador hatiti batogutogu horbo nang mahamu saluhuna mamurunami na purunami saha leleng mangolu saha atok tu namar nini marnono untuk bere kami pahupu kami penganten alemar rasa batak mawate ya tu siamudo dilasni rohata sadarion rohami sian punguan Raja Silaid dohok boruna Jabodetabek songon nau kuguari naking aladong do aturan di punguan ini 10 sada do ulos herbang molo sian hula-hula. Jadi sian nunga di pasahat naking dong atubu nami dua nai mau siap punguan perjoloma sian punguan
Pernagabosi, ulos herbang. Na perpudian non sian punguan Raja Silayan doh boruna sejabodetabek. Usian pengurus siap punguan Jakarta Selatan ulos tinonut sadari. Songoninang aka uduran nasing nasuboy pasaha ulos nung ada ipapungu dalam bentuk ulos tinonut sadari. Berenami pahopum nami nagamanuhor ulos muna na dumengkan sesuai itu selera muna. Jadi diperjolma di pasahat ulos tinonut sadari. Pasama. Siap Jakarta Selatan do siap PRSB. Jadi mau lihat mak, diuduti mak. Jadi di lasen rohanami sadarion di berenami pahopunami rohami membuat ulos herbang, ulos nahapal, ulos nagajang jelas itu rob rabu. Perhitian ni tangyang nami don sudi tulang muna pungmuna. Mangido tu hatta debata, anggia di pasu-pasu tu hatta keluargaon, gabe keluarga na berbahagia, keluarga na sejahtera. Di pasu-pasu Tuhan keluarga nu hatop dileot di hamu urat na togu. Luju-luju nak pasariam muna dileot di hamu hai paso do gajang umur. Sahat tamu tu nasa hormat tua. Asa dohonon nami masongon dinok ni situ tua. Dakkan ya rirang mana pihak di tongaonan badam muna tong nasora sirang. Tod di muna tok tong ma masih gonggoman. Asa tubuh latani si koru di dolok ni berbatua. Nang mahamu bere pahupunami tubuhan anak tubuh boru dongam muna sahat tu nasa hormatua. Asa sahat ni solo masahat tu botian ni 300 toho di rodang di bulan. Sahat mahamuliling mangolu, sahat tu panggabian, sahat tu perhorasan, jala toktong ma di ramoti Tuhan. Songoni mahata na buhay pasahat tami tuamu, lasma rohamu nama jalo. Parmusit nami, baik kau majo gok las ni roha, ala suasana Natal, neng Natal. Mau lihat ya? Gabi emang gabi. Nami mulutuk pe parjolo hami mang boru meninggal lo gedungon bakor cok kamu mau lo nate
cetuata mana mangara mau tidak teruda. Horas bejala gabe. Mau lihat mah hula-hula nami raja na burju. Nunggu di pasata mu tok perbuini ulong muna. Hata gabe, hata horas tu ibebere muna. Atong mau lihat, mau lo perjolo hamu tulang dohot na tulang nami. Setu hatta ma nama masumwa muda di peralanan. Songonima hami, ala hulun jutuk kami DP ulah-ulah nate. Habang jinggar-jinggar songgop tu si daw-daw. Horas mahami na tinggal. Songonima hamu tulang nami di dalam ulak tengenanna. Dada tulang na tulang. Songonima amang buru nami. Oh lo tulang. Nunga sipul hami sian hami ramarunga tubuh donga sahuta nami songoni nang hula-hula tulang dohot tulang nami pasahaton perbuini holong tu hela nami nyope partikianon upasahat tami ma tuhamuna sidok boti mahami mau lihat tulang raja bolon lihat kau maju partikian di hami terlumobi di raja ni hula-hula dohot tulang nami ati tunga rok pasahaton nasida tu anak doho parumain nami mangidotiki hami raja nami ulah kamu mamang guru. Jadi songonima dihita sahak matikina jupang mau basna jowota raja ni hula-hula ta dohot tulang ta dihamu raja ni hula-hula nami dohot tulang nami saluhuna nahu parsangapi hami hula-hula nami raja simamora siat dolo sanggul tulang raja lubatorua salitong ni huta tulang rorowo raja ritonang siat tarutung bona tulang raja lubatorua sian huta sipultak hula-hula na martino dohon raja lubatorua sia sipultak raja silain sia silain raja lubatoruan sia siwarong-borong raja simamora sia sosor goting raja pangaribuan sia lagu boti raja nami raja bolon tulang nabasa dapok mati kina jupang obasna ati tunga dong raja nami pasahaton ni rajai perbueni holong tarlumobi tangyang tu anak dohok parumain nami di dok na tua-tua raja nami dipudi hamu si pai mau di jolo si aduon di tonga-tonga si harungguan raja nami raja bolon hamu mana masih aturan dang na makurangi sangat ni rajai molotung di tikyon di pasah rajai hata si gabe-gabe tu hami pamuromuna tarlumobi tu anak dohok parumain nami rajai mana masih aturan maloma rajai di nama gunahon akka partikir raja nami alanyakka namasa noengon mangido mahami tuhamu raja nami asa ditikinan non di hula-hula nami raja simamora manipuli sude pasahatto nakka ulos dohot hatagabi tuhami pamurumuna ope pasatai me partikino tuhamu raja mana ngaturhon boru nami Gabi horas ma raja ni boru raja nababan dihita horong ni hula-hula dohot tulang nunga jumpa tikina jumpa diobasna saat matu hita laus nan ditikyon mahita dinalaho pasahaton parboy ni holong marhite ulos dihita uduran ni hula-hula hula-hula si mamora sian bonadol sian dolok sanggul tulang lubaturuan sian litong ni huta tulang rorobot arito nang sian tarutung bona tulang lubaturuan sian huta sipultak hula-hula na martino dohon raja lubaturuan sian sipultak raja silain sian silain raja lubaturuan sian huta si borong-borong raja simamora sian sosor goting raja pangaribuan sian huta lagu boti dos marohatta di huduran di hula-hula sian hula-hula anak majai sian hula-hula na martino dohon ma perjolo pinasahat ma partikian hu ma mereng partikian hita pinasahat ma tu hula-hula na martino dohon raja pangaribuan sian lagu boti tuson mahita rap udur mahita sekalian hita uduran hula-hula dohon tulang Parjolo ma hula-hula na martino dohon raja pangaribuan sian lagu boti
Pinasaat pertikia tuhamuna. Laos mangihut mahula-hula na Martin Rohon Raja Simamora Sian Sosor Goting. Laos mangihut mahula-hula na Martin Rohon Raja Lubaturuan Sian Huta si Borong-Borong. Laos mangihut mahula-hula na Martin Rohon Raja Silain Sian Silain. Laos mangihut mahula-hula na Martin Rohon Raja Lubaturuan Sian Sipultak. Pinasa pertikian. Dihamuna kuparan ni naburu nami nababan rodo tutu udangan muna tuhami songon sian hula-hula namar hamarangi pangaribuan sian lagu boti las dorohanami sok songoniman yang nang hamuna las maro hamuna tuk susadi bihami naro alai na las dorohanami mengadopi ulaunon takas do tutu bereng-bereng kami senak keningan kompak munai sada hamu tutu boy madok konon son hatani upama pinatikon hujur ma dito pinitapian manak tu dia hamu goparanina borukku saya itu sima hamu dapota persaulian. Kepada kedua pengantin, terima kasih sudah diberkati di gereja. Berdoalah selalu supaya Tuhan yang menangan keluarga kalian ke depan. Jadi saya enggak panjang lagi mau ngomong. Selalulah berdoa dan meminta petunjuk kepada Tuhan. Itu aja ya. Tupar musik kami, baik kamu musik naho partusi. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku akan lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya Yesus kekasihku. Horas bari kita saluta. Jadi di hamu keluarga Roban khususnya pinopar ni ibu toko puhalason dua katu berek kusudi. Las roha asirwan Tuhan sadari tiur di persoal di perumah tangga ni berenami Michael. Horas tu pas nama kita saluta asatong horas tujulan narion. Di ho bere Michael dohot boru martangiang tu Tuhan hamibe di son lau martangiang tu Tuhan asati hatopo di lituar dormu. Da bereda jadi auma simatuan ni udam nyan pertarutung asebot no ate Michael dah jadi ba sidohonokku
hatau pasa saat di Solo bahasa tu batean leleng bahita mangulu sesahat batu banggabean si morang-morang mak bama permusik nami nunga jupang musi hari pestai nunga jupang musi hari pestai aku turi Tuhan tak Yesusi Tuhan tu ibadah siap sugoi mebatu hitao asa kapot di debata dame wadi jorba rasi roha di debata azo mau duse oh jibo dame tu portibio sahabat patu kami dame oh Jesus asa kapot di debata dame wadi jorba Lastiro di debata ajo mau buse Oras Pinasahat mapartikian tu hula-hula na martinodohon raja silain sian silain.
Jadi mau lihat mata pasahat tuamat tanah mertua di bata di apalatikion tung masailas rohanami hula-hula muna hula-hula na Martino Dohon ima alay si Cika mau lihat ma upasat tami tuhamu diaka namar hamarangi lainami tung uli ulota di bagan sasadarion asa dohnon nami ma songono dok ngisi tua-tua tuhamu lain nami iboto nami asa ador hati di menah togu-togu ni lobu ador halupang menah togu-togu ni horbo penggeng sorma dua ma leku dok ibotoku patogu-togu pahopu sahat tu namar nini sahat tu namar nono. Jadi kepada pengantin bere kami dari tulang Namar Hamarangi Bapak Uda Cika, kami juga turut berbahagia menyaksikan pernikahan bere kami. Jadi selamat menempuh hidup baru, selamat berbahagia, Tuhan memberkati. Asa dohnon nami masongon edok ngisi tua-tua bitang narumiris minna tua pun nasomorop anak betong dihamuris baru betong torop asa emesi utabadua minna parlingoman si borok amat tadi batado si tua saluh nama hita di barorot asa sahat-sahat di Solo minna sahat tu botian sahat tu tiga ras asa anggia matok kita liling mangulu gabe majalah horas. Jadi permusik kami di nalau pasaton perbuin holong mahami tu bere nami baik kamu majo musik nahama na girang-girang ima ama labamba to ride one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride one horse open sleigh. Dashing through the snow in one horse open sleigh. All the wheels we go, loving on the way. Bells along the way, making spirit fly. What fun it is to ride and sing a sleigh song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride one horse open sleigh. Mauliate Mari Jehovah diulota para diari dauli di bulan Narengganon ritersong borang igala diursong matani hari rodak songom bulan dihamu pamuruan nami Raja Nababan doho donga parudul nami Raja Marpaung lausom marasi gabe-gabe sia horas-horas sia kami ate dohoron nai matok sia kami hula-hula namar hamarang kira jasi lain balitang matok bagabe tumudak ko si taduan ari di paupu nami ada tong gabe ai den gado hamu masih pauloloan matutu di boto nami opu halasan mauliate madok tu debata itu kajang umurmu 70-an ni arion lumu toko manggonggom padimu dimus sude akago paramon songoni madi hamu helaku ai dia helaku olo nauli namar hamaranggi dohron nai matok sia kami hula-hula namar hamaranggi tapulang isi bagading matong di dolok di pangiringan horas jalagami matok kamu namar hamaranggi matok kamu masih pangiringan adora titi togo-togo di lobu ador hadupak togo-togo di horbo nang daksa urma tua matok karimu pariri paupu satu namar ini satu namar nono buat bere cucu kami selamat berbahagia tadi pagi sudah menerima pemberkatan kudus melalui naposoni Tuhani berikut firman-Nya jadikanlah itu pun menjadi pondasi rumah tangga kalian biar rumah tangga itu di atas batu karang jangan di atas pasir ya opung ya dohonon nae batok sia kami tong
Pira tiko kujur matong di dolong itabian. Tu dia betok paupunai mangalaka. Tu siba da bota persaulian. Da bota pasamotan. Asa marlala masih koru. Di dolong itu batua. Tubuhan anak mahamu tubuh baru. Dongamu saur batua. Saha masolu. Saha tu 300 hodi rodagi bulan. Pasahaton naik mau ulos na hafal. Sitoror rabu tuhamu paupunami. Sama tu bangkabean. Satu parhorasan. Madiramoti Tuhan. Asal pemak pada nami nama lo nami. Mula-mula hodam mangaman. Pasat soba-soba isi tio-tio. Satu asatan na buku logu. Halalas di roha godang. Diamu keluarga ni lain nami di Gokodo Jojo Muna Roro hami leh di Bagasa Tikion Marlas ni roharo hita ima di Nabi Muna bere tujur ni joran itu hani dina mamuka parsari peon di Bagasa Sadarion. Jadi si pasatoku hata sautik tu pengantin. Kami di sini dari keluarga Tulang. Semoga kalian keluarga yang bahagia untuk kedepannya. Panjang umur, diberikan rezeki, dan diberikan keturunan. Anak cewek dan cowok. Begitulah yang bisa disampaikan Tulang, tidak banyak, camkanlah itu baik-baik bereh. Semoga kalian keluarga yang bahagia. Arong taban. Iba musiki amang. Gabi mah. Udah gua amang. Oh ya. Bagi rasa padamu.
Kapuji matuhata jilok kamiro lae dohot ito. Ini ada Namburu. Lagi di belakang. Mulaboy jong-jong setokin. Na boruku sesi borong-borong. Oh nama na tinggal na boru. Sudah na boruku na asing dangarong be. Puji Tuhan, Namboru masih bisa memestakan pahupu panggoaran. Mau lihat itu Tuhan. Saya gajang mau umurmu. Oke, Namboru. Diho itu dohot lai. Saya sore hari ini, ya malam hari sudah, bukan sore lagi. Cukup terkesan, bergembira mulai awal sampai dengan detik ini. Saya mengikuti terus prosesinya. Saya senang, kami semua datang ini tulang. Cukup banyak. Undangan kalian 20, saya juga bingung. Banyak. Ya, banyak. Jadi kami datang di sini berdoa pada Tuhan. Terutama pertama untuk Namboru. Tuhan Namboru nakin nga dapat muhulos panggonggop. Jadi tuho nagurang biyaw makatai. Kan? Nagurang nakin na makatai. Kan? Tuhamo dohot ito ko do lay ko do surihamo. Akalay ko satu keluarga besar na baban ini luar biasa kalian. Tapi ingat masih ada yang lebih luar biasa di atas. Yaitu Tuhan yang Maha Kuasa. Tetaplah bersandar pada Dia. Saya tahu lah sama itu yang baik. Orang Partamiang. Gampang mengalalian. Tidak ada masalah bagi saya. Tidak ada. Jadi saya kacang mau berunang soalnya naik. Ador haduka main na tugu-tugu nilop. Ador hati di tugu-tugu ni horbo. Tek-teng saur matua maho na beruku. Dot hamu sude. Laiku do ibotokku. Saat tu na may rigiri pahopo, saat tu na marnini, cok su na marnono. Jadi di hamu pereku. Mikael, Diana. Saya masih ingat. Saya ikut Martupol. Kalau kau mau berbahagia, apa dikatakan oleh pendeta waktu itu? Masih ingat. Yang berbahagia adalah yang mendengarkan firman Tuhan dan memelihara. Hebat itu. Itu ingat. Memelihara itu adalah dalam kehidupan sehari-hari. Ingatlah Patik Palimahon. Ya, itu saja. Hormati ayah ibumu. Hormati opungmu. Hormati kami-kami ini. Hormati atasanmu. Hormati Tuhan Allahmu. Itu saja. Jadi, atau mamu mendapat momongan dasa roh aka bahasa-bahasa di Tuhan. Jadi danggo-dang biam makatai saudara go roh Parmedan. Jadi, Horas Salum. Puji Tuhan. Pertama-tama saya bersyukur berterima kasih kepada Tuhan karena kami dari tulang kalian, kami dari lai kalian, utusan dari Medan, kamilah ini semua. Berterima kasih kepada Tuhan karena seperti ini. Saya dari tadi berpikir, ya biasanya jam 4. Tapi bisa diatur Tuhan semua rencana-rencana. Jadi kepada Namburu tadi aku udah ngomong sama Namburu. Ate Namburu marsuk mata sambung ate. Jadi diberkatilah keluarga laiku semuanya. Ya, dari mulai lai Siakangan, lai Ius semuanya diberkati Tuhan. Kepada pengantin Bereku Mikel. Tadi kita sudah ngomong, kau nggak kenal sama aku kan gitu, akhirnya sudah kenal.
Tulang hanya sedikit pesan, takut akan Tuhan, itulah dasarmu berkeluarga, Mang. Ya. Jadi setiap memulai pekerjaan, setiap memulai kehidupan, apalagi kalian ini baru membuka keluarga, emangnya harus didasari dengan Tuhan, selalu meminta sebelum melakukan pekerjaan, baik itu dimanapun kau berada, ya, berusahalah untuk menyenangkan orang tua, bapak, mama, ya. Gitu juga dengan bere kami, Marpaung, ya, karena bere kami ini hanya dia saja. Boleh dikatakan jadi buru nababan pun boleh, mengambil alih, ya. Jadi kami berdoa, di dalam doa kami semoga kalian sampai ke anak cucu diberkati Tuhan. Jadi mulai hati mas, ngoni mataku tutup abang, Mak. Par musik. Ala par ciborong-borong rohami. Ciborong-borong na buruku, marabos-bos. Bikin yang happy lah. Sudah sore, udah malam. Busco, la pedi humani conquistaro, nambari arisi, ango arriva, busco, nambari arisi, ango arriva, busco, ai boru hoppito, nampature ori macai malo, tu masuk cara tu susto, rupale adunga.
samang boru. Dihamu amang boru nami. Raja Nababan. Marna tapak dohami dison hula-hula muna. Si mamora di bata raja sian bona dolok sanggul. Manggo higokon dohot jojo muna. Maulate nang dohonon nabi dihamu na mangundang ng hami. Asadohot hami makalasot. Pesta pamasu-masu. Parbagason ni bere nami. Asa tanyang nami matang tuamat na martua de bata. Say tibu bagabe bere nami. Nang hamu amang buru. Asa dohonon matang songon ni doon ni situa-tua. Ador hadupang togu-togu ni lo. Ador haditi togu-togu ni horpo. Nang saur matua mahu. Pairing-iring pahopo. Satu namar nini. Satu namar nono. Botimba. Dok dahang. Maka tayo mahita. Buat keluarga besar bere kami, layak kami, to kami, Nababan. Pertama-tama kita ucapkan kepada Tuhan Yesus terselenggaranya acara ini bukan karena kuat dan gagah kita, tapi berkat kasih setianya, kasih sayangnya sama kita. Di hari yang bahagia ini pernikahan beri kami dan boru kami Michael dan Dena. Tentunya kita semua di sini sangat berbahagia. Berbahagia juga buat Namboruku. Masih bisa kita Namboru melangsungkan acara pernikahan beri kami Michael Nababan. Juga tu Lenami Laiku Lena Baban, Bapak Michael juga Itoku Hasian, Mama Michael, kami semua berbahagia. Saya dan Abang Tasya juga mewakili tulangnya Michael, Bapak Serin dan Bapak Paima Roy hadir di sini jauh-jauh dari Kalimantan. Asa sangap 12 tahun. Buat Michael, kita sudah banyak bicara Mike. Saya mengenal Michael sedari kecil, mulai dari TK. Bahkan saya ikut mengantar sekolah TK di Penabur. Sampai dengan hari ini kita bisa bertemu dengan suasana yang sangat bahagia tentunya. Opung Doli, Alasan, Borong-Borong juga bahagia melihat dari surga sana. Juga opung papamu dan opung mamamu. Kita semua bahagia di sini. Tulang sebenarnya maju ke sini sudah terus terang aja Mike, udah berapa kali nonton YouTube biar lancar. Untuk bahasa Batak, tapi daripada berpasir-pasir, ale adong dohu surat, tuho bereku do buruku hasian, ujaha majoda. Digijang ma arirang, ditoru panggogoman, badan muna nasosirang, todi muna masih gogoman. Giring-giring matu gosta-gosta, tuboras nisikoru, tibu mahamu mangopa, magiring-giring anak dohot boru. Semoga kau bere bisa menjadi kebanggaan Opung. Opung pasti sangat bahagia sini Namboruku yang kusayang ini. Juga bisa membahagiakan buat keluarga besar Nababan maupun Semamora dan boru kami Merpaung. Selebihnya biarkan Tuhan yang bekerja. Ito sudah bahagia, sudah gol, memang ini yang kita tunggu-tunggu, ini yang kita nanti-nantikan. Dan Tuhan sangat baik, Tuhan Yesus sangat baik melancarkan semua ini. Buat laiku, Bapak Michael, Lena Baban, selamat Lai. Overall saya lihat acara ini luar biasa sukses. Terakhir buat bereku dan boruku, semoga kalian bahagia selalu dan bisa menjadi role model dan cepat dapat momongan supaya ada generasi penerus. Saya rasa sekian, terima kasih untuk semua tamu dan Amang Inang yang tidak saya bisa sebutkan satu persatu. Hormat kami para Kalimantan Balikpapan. Terima kasih. Asa dehonon nami ma panipulini pakatayon nami.
asataki ma jala ulualang galinggang jala garege. Saitu matong anak dihamu bartahi na uluwalang roh boru parmas jala bareme. Sini burni bakka ma tusi burni hotang, tusi mahamu mangalaka, tusi mahamu dabotan akka parsaulian. Sahat matong saat di solu satu butian satu garas toho mayetong di rodang di bulan. Nunga sahat hamuleleng say sahat matu parhorasan sahat matu banggabean. Amang pada musik nami. Partarias namalo maredede. Naing pasahat ulus mahami itu berenami baik kamu nama akan naho bartusi.
Horas mato di madingin pirto di matogu. Amat tadi batama nama ngiring-ngiring jalaleleng mahamuna mangulu. Pirma poki bahul-bahul pasalongan. Tudia hamang laka tusi mahamuda bodan akka persaulian. Horas gabi ma dihamuna berenami. Gabe horas ma raja niboru raja sinababan nung sikop behu pasahat tami hata nauli hata boda tarlumowi ma di hata tangyang nami hata pasu-pasu tu bere nami amang boru raja sinababan naing marneang muli nama hami didok na tua-tua bonanek puli masian purbatua naing marneang muli mahami amang boru selama tinggal madihamuna selama jalan madihami dada amang boru denggama ulah kamuna amang boru horas ma mau lihat ma tulang raja bulun disude hamu hula-hula dohotak ka tulang nami dinauk pasahaton hata nauli hata gabi tu hami terlumobi tu anak dohok parumain nami gajang mau murmuna tulang molope mulak kamu tu bagas muna tu hatta ma nama ngaramoti asarabu masona dong ini tua-tua yang mengerbang bunga-bunga di padadang dadang hari. Selamat jalan mariamu tulang, selamat tinggal maju di hami. Dada tulang. Jadi, sonima diamu raja ni hula-hula nami raja marpaung. Olo mang buru, isondo hami. Nungatung takas sahak sude sian horongi hula-hula doh tulang nami. Partikian upasatay matu rajay asar rajay mana mangatur sidok boti hami tulang mau lihat ma amang boru sonari hita tu pengakuan nama nate oh lo raja nami wah sama perjolo mahami mang perjolo do amang boru rajay mana pas haton hata nauli hata nadenggan mangapu mahami tong raja ni hula-hula oh ido ate ido jadi songonima di hita raja marpaung sahak matu hita tong pengapuan alam si gabi-gabi matong raja nami. Oh si gabi-gabi mati. Si gabi-gabi nama tong. Jadi hamuma pasahaton hata si gabi-gabi tu kami pamurumu kuapu kami matong yang non martongan ijabu. Mau lihat ma amang boruna burju. Nunga tutu deng sipul nama ulot ta. Tangyak ta ma tuado pan di peta. Asang gia tutu di pesta tahun. Tahu asang apa ma ti di bata. Nang tuhita pasu-pasuna. Matutu tulang. Atau ngamang buruna burju. Sahak manauli, sahak manadenggan di ulot sadarion. Di tangyakta, di pengantin nata pestahon di son. Saya toktong may di pasu-pasu Tuhan. Atong donon nami matong. Sasak ni solo masahat tu bertean. Nungadenggan ulot ton saluhut na tetenggan nama akapacamotan. Sonari di hita Raja Marpau apuhita ma ulaut tadi bagasa no basoni sahalak masak kita Ido, baik mamang. Olah tema. Amat taraja dot inatta soripada dot sude dihamu akan nama kaholongi hami tardu mobi mai di hula-hula nami dohot di tulang nami
parjolo ma tadok mola te godang kiamat tadi bata ala asidot holong ni rohana boy ita ro madapoton raja pamurota diulaon parbogason ni Borunami di Sadarion mulai sian manogot satu botari di bagasan Lasmi Roha. Tuhamu hula-hula nami dot tuang nami. Mulai te godang upasat tami dia burjuan muna tu pamboro muna tarlumo bime tu bere muna. Takasu pakalelan nami haburjuan munai. Di pasat tamu dekke si tio-tio, dekke si udur-udur, dekke sahat. Di pasat tamu ulos si gajang rambu, ulos holong tu beremu. Cenggiak matong asini rohat ni tuhatta sahat tuami. Mau lihat godang ma di hamu tulang nami, cenggiak ma bahasa-bahasa ni tuani. Boy dapat di jalohamu mardi pak ganda di bagasan Lasmi Roha. Tuhamu dongat tubuh nami, dongat sahuta boru dot ale-ale nami. Mulai te godang upasat tami tuhamu di haburjan muna nama dongani hami lau madapot ton raja ni paburata. Tungima burjuni rohamu na marsada rohamu madongani hami. Daktar dokau buah cara mabalos nai. Senggiak ma amat tadi bata nama balosi sude. Adong piga-piga halak nama dok loja nai awon na mengurupi pestaon. Mungkin paru kilo tu deh ape dao. Ido hasurungaku mulo di botohamu guari Labuan Marpaung tersurat di lagu ni Nahu Malengkun adong sapotong lagu kata-kata nai katop marlo jongdo soluku di Labuhan Marpaung. Jadi imah surungaku tungi malas nirohaku tuhamu akadongak tubuhku mola te godang ma tuhamu sayang giat mamat tadi bata nama balosi sude daktar balosi ami pabainan munai siat amat tadi bata ma dapat kamu akka balos nai sude. Tuhamu raja ni pamburon nami. Mola te godang upasat tami tuhamu. Ala denggat doi bek kamu ulau non. Lao pasangapon hula-ulamu. Tungima sonangi rohanami. Madapotok kamu raja ni pamburon nami. Jadi molo hurimangi patolu haliomma hami nasaripe mandapoto kamu sebagai partuturan nami imana parjolo ibotokku siakangan muli tu marga siombing nababan imana torasmi Irjen Pol Tornagogo siombing napa duahon iba bere nami boru pangaribuan muli tu marga nababan tikirodau di sidik kalang ommana patuluhon jadi takas do rupa kalalang nami anak ni raja dohamu sayang giak ma boy kamu terus sebagai anak ni raja Situruon tarlumo bima di marga-marga nasing molotung naing tapakajang museng patur-tuturan da godang gobe akka Borunami nabagak unang unak pola emma tutu unak pola nabiar hamu olo molati godang ma asa
donok kuma hata si gabe-gabe, dot hata pasu-pasu, dihamu raja pamburan nami. Balitang ma pagabe, tumandulhan ma si tanduan. Eko saud, ianak kota, horas jalagabe, enunga dengan hita marsi pauloloan. Matutu. Saat ni solo ma satu botean, nunga saat ita na mangulaon, ulaon nadat perbugasan ni boru nami, saya saat ma tu perhorasan satu panggabean. Matutu. Botima. Mulai hati Moma. gundul ma Labuan Marpaung. Wah, opuang enggak. Gundul. Jadi songonima mang boru, nunga diripu sude hata sigawi-gawi. Jadi pos maroha pasatami matahu apuha humai martonga ni jabu. Pasaha matuha mang boru. Mulai hati matulang. Tang nama ngurangi sangat mirajai. Malotung pesara siak kami langsung hasutun namin nung mangapu. Mangapu na uli maraja nami, sangat marajai. Gabi jala horas. Songonima di kita, tarlumobi di hamu hasutun nami. Mangapu hata na uli, hata na denggam mahita, hata si gabe-gabe sian hula-hula taraja marpaung. Mardos ni roha mahamu, sahalak ma namak katahon. Duksidungan non, na mangapu, pasahatamu tu anak kota, penganten. Dinalao mado hata perjulan no parumeta baru lihat kamu matu anata sipulma pangapuani. Partikenon upasahat to hamu boru nami. Boru nami. Lihat kamu jo mikotu hasudota. Mau lihat tema dihita salukna di pasada holong ni rohani di bata sude ulauta mulai marsi buah-buhai sahak tu pamasu masuon jala sahak tu nabangkar adat hita di bagas sadarion di dongani Tuhan duhita di bagasar dame duhita marsi pa ololoat do hita saluhuna alani patut do konota mau liate tu Tuhani dang alani basat tahun dang alani gugotau saluhuna alai holan asini rohani debatado boy dengan sude ulauta di bagasan sadarion di hamuna hula-hula nami marpaung mau lihat tema di hamuna saluhna di siala haredeon muna di madongani hasuhuton di namangulahon aka adat naong ni patupani oputa si jolo-jolo tubu tohomai ra sangat melelahkan hami dokonon nami do totong mauleate tu hamuna suak songoni akka horong ni hula-hula muna tong do dokonon nami mauleate saya di dongan itu hatta ma hita salhuna saya di liam ma dihita akka cita-cita ni rohata nagabe bui dalan ni ngoluta tu kemudian hari songonima tuhamuna horong ni hula-hula marpaung suak songonido di hita akan nabaronga tubuh nababan boru bere tohodo sangat melelahkan jala tung ngasahat borngi tutu ulau tahun alai totongdo sabar hamu jala totongdo di dongani hamuna hami lao pasaheon adat ulau sadari na tapatupa saya tuhat tama madongani hita salukna saya dileama di hita hai pason gajang numur saya di pasaut masude akat cita-cita ni rohata
Suak songoni totong tu horong ni hula-hula nami. Totong do kono nami mauliate tu hamuna salukna sayang giak ma tangiang muna gabe boy dia akan uli nadenggan dihami. Molo tukpe adong nahurang lubi dia kapakateon nami dia kapangalahon nami. Saya tanya kok kamu nama hami anggiat boy dupe lam tu dengganna pasangapon nami hamuna kadongat tubuh nami boru bere nami. Suak songoni akka horong ni hula-hula nami. Songon hata ni situ tua madokonoku dihita salukna dirangkun dalam kasih dalam nama Tuhan. Si titik ma golak-golak pangarahukna. Debatado siliat tua jala sudema hita di parorot nakpe di nalau mulak pihita mandapoton ingat tabe songonima si pasaton nami tuhamuna saluhukna nahu otak kami. Mau liate Upasat Tamima, Michael, untuk mengucapkan terima kasih kepada seluruh undangan kita yang sudah ikut berpartisipasi untuk mensukseskan acara adat mulai dari awal sampai adat terakhir. Parumeta Parjulu. Ya duluan lah Parumain, baru nanti kamu ya. Terima kasih kami ucapkan untuk keluarga besar kami dari pihak Marpaung, Silaen, Nababan, Simamora dan semuanya yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Pada hari ini di hari bahagia kami bisa semua ikut berbahagia juga bersama kami. Tidak ada kata lain yang bisa kami ucapkan selain terima kasih banyak dari kami semua. Hidup Burung Marpaung. 100 Parumain nami. Gimana sih? Horas, selamat malam bagi kita semua yang di sini. Pertama-tama saya ingin mengucapkan terima kasih kepada keluarga besar Marpaung dan keluarga besar Nababan. Mungkin tidak banyak yang bisa saya ucapkan pada saat ini, tetapi yang pasti yang kita semua doakan bersama adalah bagaimana agar acara ini bisa berjalan lancar, dan puji Tuhan sampai sekarang berjalan lancar. Dan semoga ini bisa menjadi pertanda baik. Tolong bantu doa bagi rumah tangga yang kami bangun ini kepada Amang dan Inang dan Tulang, Namboru, Amang Boru dan semua yang di sini yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Dan yang pasti semoga dalam perjalanan pulang nanti tidak ada mara bahaya, tidak ada penyakit. Semoga kita semua bisa diberi kesehatan dengan menghadapi kondisi yang seperti ini. Mungkin itu aja dari saya. Terima kasih kepada semua yang tamu undangan dan vendor juga yang sudah berpartisipasi, baik dari catering, sound system sampai ke segala macamnya. Mungkin itu aja dari aku, Nek. Terima kasih. Mantap kami, mantap. Terima kasih. Ya, jadi imasak kami upasataima musik tuhamu Raja Paratanami. Mau lihat di hamu hasuhuton nami hudul mahamu musik. Jadi songonima tulang Raja Bolon manipuli hata pangapuon siak kami pamoromuna Raja Nababan didok na tua-tua horbo siti kota duk si sapang nawalu di balian marjapalan di huta marangalu-ngalu hata nauli hata nadenggan na pinasahak muna Raja nami apai mai di persabuhan nami tua diawara nami tukus di tukusan nami takas mai wapuhami martongan ijabu matutu sahak mamuse partikianon tu rajai mana mangaturhon.
Mau lihat matutua Amang Boru. Nunga sipul hita pangapuan. Buha, mardalam polo-polo Amang Boru. Kami menaruh tu si. Hidup teh. Kami matulang. Oh, hidup teh. Amo makatahon. Tulang mama katahon. Itu ruwame itu tulang. Puji matu hatta siala asini rohana sian nasogot satu tuambason dengan mardalan ulautta. Atong dihita na marpugu di son. Nidok na tua-tua silala kai kuruk silala kai toba. Dana dang marugut-ugut. Sudah mahita marlas diroha. Atok taulop pematuluhali. Olop. Boru nami. Isom mahita. Bagi kamu. Bagi langsung Mas. Jadi bawa tulang sambil merdalam marah ke walupi ba Buhama tahu duiti mau lota tulang diatur raja ima. Mau lihat mak. Rasa tak tutup mau lota mau lodok penon acara Paula Uni tikir tangga dang budinya di tempat onate. Oh itu tulang tang jolo bulus pasah tota anom di terakhir kita manipuli di bagas tangiang duk saya sudah ulota. Boy, raja ima nama ngatur hon. Nauli. Dok sintrawa si benda saut. Mau lihat Jadi songanima di hamu hasuton nami. Miju rumah hamu tuson ulah honot tama ulah sadari. Oh lo. Dohot penganten. Lalu tu rumah hamu ulos ngaboi be dibuka. Roma muson hasuton. Kita hasuton Roma muson. Asal sekaligus tertutup panot tulang. Oh lo, guru. Boru nami diakka sipatu pautan na hobartu ulau sadari. Boru nami. Halo. Paman Joiso. Paman Joiso. Dihida pe Raja Marpau. Akka nenek siguanota. Asal tak siapun. Katangan ya teh. Alang bo iso ni bereng akan di sono sok ni ba molot tung hope sok simbolisna ang bonaking na masakat di. Nauli. Tema. Nauli. Pengantin di sama jo. Gitu. Pengantin di Banjarnai maju ade. Di Marpaung maju. Gitu. Amang Boru. Oh lo tulang. Nungga 10 laut tadi bagasa nombason.
Sir ma pukulalu hurak safaroba tate. Oh, lo tulang. Atong tatutuk may bagasat tangiang amang bro. Nauli raja nami. Atok tapasonang maren de mahita. Mauliate ma diho o de bata alabasam. Mauliate ma diho o de bata alabasam. Si bahen dalani marhite anak itu banuam. Si bahen dalani marhite anak mi tu banu wa martangi yang mahita. Puji ma Jehovah aleton dikku jala sian nasarohakku mamuji guarmu nabariai. Ima hupasatami tuho ale Tuhan. Pinuji maguarmu ale Tuhan. Siala diramuti hodo hami saluhutna. Sian mulai nasogot ulaun namion sahat tu na mangujugi mat ibagasan bason. Diramuti ho didongani hodo hami jalatak denggando pakation nami dohot amang buru nami rajai nababan. Atong ale Tuhan mauliate mahupasat tami tuho. Atong ale amang nabasa nung ngasipul ulaon namion. Naparjolo sayang giyak ma keluarga na baruon pasu-pasu oleh Tuhan. Pasu-pasu gabi keluarga sitiruon di hami jala tarlumuwi ma namang umuji guarmu na bediay. Songoni mahami saluhuk na oleh Tuhan namar pumudison. Nung borngin oleh Tuhan. Dinaing mulak bebe hami tuak kainganan na ibe. O matoktong naman dongani na mga ramuti hami. Jalaboy mahami tolhas di bagas namin. Songoni mali Tuhan ak kahami namar pumudison. Pasu-pasu mali Tuhan. Pasu-pasu masaluhuk na niluan na namin di bagasan ng jala tau puji-pujian ma digawarmu ale Tuhan. Atong ale mang nabasa. Ginanay pasikopami tangiang say tanging homma ale Tuhan. Rak mahita sumubahon tangiang ale amanamin. Ale amanamin na di banuagidya. Say pinorbadia maguarmu. Say ro maharajomu. Say saut malomon ni roham di banuatongon sumon gidyang. Leho matuhamis dari on hangalua siapari. Se sama dosa nami so panesa nami. Di dosa ni dongan namardosa Tuhan. Unak kami tegihot tu pangunjunan. Palua mahamis yan pangago. Ay horo na punah rajaon. Dohot hagogoon. Rodi hiasang hapos sa liling na. Amen. Say di dongani asinirohan ni Tuhan ta Jesus Kristus. Dot holong nirohan ni di bata ama. Dohot persaon itu rubadia ma. Mangaramuti madongani hiton salutna. Amen. Oras madita. Oras matulang. Oras. Oh.